Эфире дуй вай? Так, вай эфире. Ассаламу алейкум, буьйса дика йойла. Тахана вайна дуьххьара ноябрь беттан 2023-гӀа шо ду, шуьца Орци Аслан ду, канал Реалити, вайна 8 сахьт даьлла суьйре, Берлин хенца 9 сахьт хила деза-кх вайна Нохчийчуьра хенца, ЖахаргӀалара хенца, марша догӀийла ша деша. Фатманки. Маршалла ду, Фатманки. Ник ю хьан мощный, Фатманки. Мощнейший ник де. Делера салам, маршалла хуьлда хьуна массарна, керла чу мел веанчуьнга. Тахана стрим вай. Ну, наш стрим сегодня на чеченском языке, друзья. Если что, учите чеченский, дуьхьал. Нохчий ух, Бек, Дема, Мовидин, Шамиль, Гео, Адам, Самур, Хьамзат, ва алейкум ассалам, ша вайга могуший, маьрший ду гӀойла шу хьайна. АллахӀ Дала могуш-маьрша леладойла шу, ша вайга, шуна мел везарг, шу гергара нах, вай нохчийн къоман массеран гергара нах ша вайга могуш-маьрша лелавар, вочу хӀуманах лардойла вай ша дерш, везий воккхий Дела. Борз марша вогӀийла хьо. Амин, я АллахӀ. Здравствуйте, уважаете вы Кемаля Ататюрка? Привет из Мурманска. Айдер Батардин. У нас стрим сегодня на чеченском языке. Ататюрка пускай уважают турки. Я не знаю ничего особо, чтобы его там, я должен был его уважать. Ну, я к нему плохо не отношусь. Стрим у нас на чеченском, я просто в двух словах скажу. Ататюрк — это отец турецкой нации. Я не имею никакого отношения к турецкой нации, и если турки его любят, значит, всё отлично. Так. Ассаламу алейкум. Аслан, всегда рад тебя видеть. Ва алейкум ассалам, Борз, марша вогӀийла. Марша вогӀийла. Так, как вай дӀадуьйлуш а, Украинехь долу хьал довзийтар ду вайн, 300 000, 301 490 муьжги вийна, 301 490 муьжги. Уже дӀавахана, 690 муьжги вийна дӀадаханчу суткехь. 12 танк юхийна, 30 боевой бронированный машен юхийна, 23 артиллерийский система, шиъ РСЗО, цхьаъ антиаиркрафт, 28 БПЛА, цхьаъ крылатые ракеты, 34 автомобильная техника, цистерны, кхоъ спецтехники. Слава Украине, слава ЗСУ, эр ду-кх вай. Слава Украине, слава ЗСУ, дуьхьал. АллахӀ Дала аьтту бойла-кх цигахь тӀом беш болу муьжгашна, муьжгашкахь киртиг йоккхуш мел волчун аьтту бойла-кх. Муьлхачу къоман валахь, муьлхачу динца валахь, и мила валахь, милла и валахь, аьтту бойла-кх цуьнан. Деле доьху вай, аьтту бекха ахь цунах, муьжги эшабан ницкъ лолахь. Салам всем свободным людям, салам, Асан. Салам, Эд, вітаю тебя. Салам, маршалла, Чире, хьоьга ду Делера салам, маршалла хуьйла. Так, окей, Айдер. Так. Делахь шайн хаттарш де, вежарий, йижарий, лайкаш йитте, стрим яржае, вай ссылка, вай стриман яржае, юха атака йолийна кхара. Ну, цхьа хӀинца цхьа пайда боцуш атакаш йо кхара, хӀинца хӀун ду кхеташ вац со, я кислород дӀакъевлинехь царна, массо а агӀо, царна хеташ агӀо ца вара, цхьа лайт версия атака ю цара еш ерг. И хӀун ду со кхеташ вац. Может быть, YouTube их там задушил, может, я не знаю, в чём дело. Ну, иштта хьал ду-кх. Ну, жалобаш яздеш бу тӀетаьӀӀана. Дош дашийра долуш а, сан багара раз дош долуш а, TikTok чохь а, YouTube чохь а жалоба чутухуш ю суна. Сразу же Ӏаш бу хӀора дош лардеш. Ну, ничего, дуьхьал. Слава Украине, слава Ичкерии, дуй. Героям слава, Степан Бандера, героям слава. Так, вай, во Франции полиция задержала женщину и мужчину, они рисовали звезду Давида на стенах, все думали на мусульман, а оказалось молдаване. Ага. Аха. Ну, Fox Sport. Нах бац хӀокху чу келлина, нохчийн маттахь йолу дера ас кхин мотт буьйцур бац шуна. Кху чохь иштта керла ник йолуш цхьаъ чу волий, хӀунда аьлча тхан кхузахь уже тхай сложиться дина команда ю тхан кхузахь. ТӀаккха керла чу веачу хенахь, цхьа хаттарш дича а цхьа хӀума дац, иштта тхо кхета а кхета ша дерг, но иштта чу а вогӀий, иштта цхьа религиозный, цхьа хӀуманна тӀе дерза дан гӀерташ, цхьа хӀума доладелла дийца волавелча, тамашийна хета суна, например, дац. ТӀаккха чу веа вовшах лаьтташ там бусалба нехан цхьа хӀун яа дина герий, провокаци ярий бохуш, юмаш дийца волавелча, цхьа тамашийна хета, тамашийна бохург хӀун ду, недостоверный хета-кх дац информаци, ма-дарра аьлча. Но цхьа хӀума ду, вайна дуьхьал беш болх бу, бусалбачу нахана дуьхьал бу беш болх. Иза гӀаьскхий бу и беш берш, в первую очередь. Цу гӀаьскхашна, и гӀаьскхаш санна, гӀаьскхаш санна, бусалба нах ца безаш нах бу кху дуьнен чохь. ТӀаккха бусалба наха отвечать до царна, взаимностью, да, тоже вайна юкъахь ду, цхьа радикальный формаш ю, иза ду. Цундела и провокаци яра аьлча ма, яц бан йиш яц, йой аьлча, йо, провокацеш йо, вайн дуьхьал беш боккха болх бу. Бусалбачу нахана бу, нохчашна дуьхьал бу. ТӀаккха бусалба наха а нохчий, ну, нохчий хӀинца Ӏа тӀаш бу, Делан къинхетам царна. Бусалба нах бу бохурш, тӀаккха гӀаьскхашца болу наха а, уьш суна нохчий ца хета. Хьо гӀаьскхашца валахь, хьо россиянин ву, цундела олу шуна ас. Нохчий нохчий бу, россиянашца берш, нохчийн мотт буьйцуш балахь, церан вари да нохчи валахь, уьш россиянаш бу, уьш гӀаьскхашца бу. ГӀаьскхаш вайна дуьхьал беш болх бу, вай бехдеш ду. Например, ИГИЛ юй, ИГИЛ, Сирияхь хилла йолу, Иракехь хилла йолу. Цига вай Нохчийчохь нохчий бераш дайа а дойуш, дикка ойла елаш, нохчий, запомнить делаш хӀара хӀума, хӀара бух болуш хӀума ду шуна ас дуьйцург. Сулейман Гезмахмаев бохуш ву-кх цхьа сотрудник полиции хилла волу, тар полиции ю, сотрудник хилла ву-кх, второй полк имени Ахмада Кадырова. Уьш вооружённые силы ФСБ ю. Второй полк имени Ахмада. Числиться деш, внутренний, хӀу ю хӀара, Росгвардияла менташ бу уьш, цхьа спецназ ю уьш, а на самом деле ФСБ подчиняться деш бара уьш. 100 нохчий вийра шуна цара, кегий нах буй, 100 герга нохчий вийна шуна цара. И чӀогӀа важный хӀума ду шуна, иза кхеталаш вайн, вай использовать цара муха до. 100 герга нохчий кӀант вийра шуна цара, 17-чу шарахь. Хьа а лаьцна. И уьш хьалийча, церан фамилеш хӀорш хьалийча берш хӀара Сулейман Гезмахмаевий, цуьнца церан второй полк имени Ахмада Кадырова бара. А хьалаца уьш аьлла информаци дӀалуш ерг, царна прослушка еш берш, уьш следить деш, уьш гучубохуш, царна тӀехь болх беш хилларш, УФСБ по Чеченской Республике, Игорь Хвостиков вара шуна. И нах хьа а лийцина, дӀа а бигина, ечча, хьийзабеш, унижать беш, бойуш, пытать беш, цкъа ца байъина цара, пытать беш, допрашивать беш, и ша йолу царна тӀехь таӀзар латтош. И второй полк имени Ахмада Кадырова ю, уьш допрашивать деш ФСБ яра шуна хьаеанарг. Цара хоьттуш долу хаттарш муха хуьлура, цхьацца долу иштта, хезна-кх цу чохь шадерг ца хезна, цхьацца долу хӀумаш хезна цара хоттуш дерг. Хьан кога тӀера муха мичара баьлла хьуна? ХӀинца шрам буй кога тӀехь хуьлуш болу? И мичара баьлла хьуна бер долуш хенахь хилла бу? ХӀун бала бу бер долуш хьан хилла болу шрамаца? ТӀаккха цхьацца берш, тӀемалоший, дӀакхелхина болу тӀемалоший гергарло бераш ду шуна уьш. ДӀакхелхина болу тӀемало буй, хӀинца, например, олу-кх оцуьнан деваша тӀом беш вара, мила вара хьан там? Цхьа Хьамзат вара, цхьа Махьмуд вара, олу. ХӀаъ, суна вовзаш вара, мичара вара, хьал цхьана Танга чуьра вара, я хьал цигара вара, Гихта чуьра вара, я Урус-Мартанера вара, ма санна хуьлу. ТӀаккха, хӀаъ, суна вовзара цуьнан царний, цуьнан вешица, цуьнан девешица царний тӀом беш сан деваша вара, я со вара, хьан девешица со вара тӀом беш, аьлла, иштта караеш. Карая и связь юй. ТӀаккха Игорь Хвостиков ву шуна цу хенахь, хӀинца УФСБ по Татарстану ву шуна иза. И шуна диц ца далийта, ас дийцам дийцина, юха-юха шуна дагадаийта дӀабоху шуна ас иза. Запомнить дан дезаш хӀумаш ду шуна, цара болх муха бо вайн дуьхьал. Цара, церан кехаташ хьаэцна, шайн сотрудникаш буй, ГРУ, военный шайн, бандиташ буй, террористаш. Церан паспорташ, Церан суьрташ тӀе а летадеш, церан паспорташ тӀе. Уьш байа а бойуш, и нах байа а бойуш, церан декъе къайла а дохуш. Уьш байанчул тӀаьхьа церан телефонаш Сири дӀа а йохьуьйту цара. Цу Сирийра СМС кхоьжу, я Сири яхьийта, я Сирийра йолуш санна кхийгӀийта, гергарчу нахе СМС кхоьжу, бойуш друзьяшка, доттагӀашка. Со хӀун яхьа динарг дӀакхаьчча, со гӀазотехь ву, байана бу и нах. 27 ву «Новая газета» карийнарг. А цу хенахь соьгахь йолу информацица около 100 человек ву, рота ю, целый рота ю, байана нах. Декъе дӀалуш дац, карадеш дац. Дагадина цхьацца долу декъаш покрышки тӀехь. Юха хи чу кхийссан, Ӏас чу а кхийссан, кхин а цхьана хиш чу а кхийссан, церан декъе покрышкаш тӀехь дага а деш. Цхьацца дерш гӀаьскхи кешнаш доьхкан, цхьацца дерш мусорный свалкашкахь цхьана дӀадоьхкан, цхьа къайладаьгӀа шайга Дала лучулш хӀораммо. Оцу второй полк имени Ахмада Кадырова цигахь 27 вийна. Важа 73, кхечанхьа цхьаннаш байана хир бу-кх цара и санна йолу второй полк шуй имени Ахмада Кадырова. Церан паспорташ цаьрга дӀахецале куьг таӀа дойтуш хилла. Махкара аравер вац, подписка о невыезде йойтуш хилла. Куьг таӀа дойа, дӀавало дӀавохуьйтуш санна. Куьг таӀа до, цига вуй иза. И вийначул тӀаьхьа цуьнан кехаташ шайн гӀаьскхи сотрудникаш дӀа а лой, по легенде допросить ма вини и саг. Допрашивать вина, цу шадерг бер долуш, цуьнан кога тӀехь шрам мичахь хилла, цуьнан гергара нах муьлш хилла, шадолу выяснить дина. Вай леллаш муха до цара иза? Игорь Хвостиков ву шуна и преступленеш вайн тӀехь йина, ФСБ ю шуна иза йинарг, просто фамилия цхьаъ ю. Цу второй полк командира Аслан Ирисханов ву шуна. Аслан Ирисханов, заместитель ву шуна министра внутренних дел по городу Грозного, цхьа хӀун а динарг, шен даржехь волуш, цигара дӀа ваьккхира иза юха. Уже бага вахана, гӀара ваьллачул тӀаьхьа. На повышение вахана-кх иза доцца аьлча, да? И кехаташ хьаоьций церан, Сири дӀакхаьчча, тхо гӀазотехь ду, тхо джихадехь ду, къаьхьа де ду бохуш. И сообщенеш кхийгӀитан цара, дӀакхаьчча хиларш. Подписка о невыезде шайн неӀаре гергара нах баьхна. Хьовсал, кехат гой шуна. Оха куьг таӀийна дӀавахана, а хьала хьакхоьхьуьйту сообщение ю, ша уже дӀакхаьчча цигахь ву ша бохуш. Сири бойда уьш кху чуьра ара ма бовлина, оха дӀа ма хецна. Бохуш, и отмазкаш еш, и нах байана цара. Цигахь 100 саг герга, это один случай, массово динарг ду иза, гӀардаьлларг ду иза, гучудаьлларг ду иза. Оцу Сулейман Гезмахмаевс вайн довзийтина, цу юкъера хьаваьлла. Цига дӀа ма баханехь, цигахь ИГИЛ ю шаьш бохуша, вайна гайтанкъ, кортош дохуш, нах бойуш, цхьа группа яра русскоязычный, дагайогӀий шуна? ЧоьгӀа болий цхьа нах дӀа а йитбеш, шуна гина ца гина даг ца догӀу суна, следить дира цу хӀуманна тӀехь цу хенахь, архиваш чохь дуккха видеош хила йийса цуьнга. ДӀа а йитбеш, нах расстреливать бо-кх цара, дӀа бен доцуш, цхьа суьйлий ву, цхьа разный, цхьа цӀераш йохуш, цхьа суьйлий, цхьа нах бу-кх цигахь бу бохуш. Цхьа юха цхьа нохчий бу бохуш бу цигахь, юха цхьа гӀалгӀа бу бохуш бу цигахь. Бред ю-кх, короче, иза. Еш. ТӀаккха хьабаьхкинчу хенахь, кехаташ ду кхаьрга нохчий бу аьлла. Окхуьнан деваша тӀом бина ву, окхуьнан да тӀом бина ву, окхуьнан ваша тӀом бина ву, окхуьнан шича дӀакхелхина, и легендаш Ӏама йой цара наизусть. Шерра Ӏамийна хуьлу. Всё, они вливаются, а нохчашна тешам бу. Цундела цу Сирехь вай цӀе яьккхича мегаш вац шуна цхьа Ӏарбоца цу сирийчех. Цхьа нохчий аьлча уже ца мегаш тӀе баьхна шуна и нах. Пытать бина шуна цара сирийча, байа а байина шуна цара сирийча, мародёрничать дина, грабить дина, шадерг дина. И всё вай цӀарах, нохчий цӀарах. А и нохчий байина лаьттах боьхкина бу. Представить, да, иштта дакъа а доцуш лаьттах боьхкина бу. Иштта и цкъа яздина дела, и дуьйцу ас, и истори юьйцу ас, и юха а, маситтаза йийцина ас, и маситтаза яза дина ас цунах лаьцна. Иштта болх бу шуна вайна тӀехь беш берг. Вай чӀогӀа сема хила дезаш ду шуна, вай чӀогӀа лардала дезаш ду шуна, массо а хӀуманах лардала дезаш ду шуна вай. ЧӀогӀа, чӀогӀа аккуратно хила дезаш ду шуна вай, нохчий. Вайга хаьттина деш дац шуна. Вай шайна ма-тов использовать деш шайн буьйгӀал ю, буьйгӀал, къизал. Шайн хьаеш ю шуна цара вайна тӀехь. Цундела вай чӀогӀа лардала деза. Вай барт хила беза, тешам хила беза, гӀарчӀ аьлла цхьа-цхьа правилаш хила еза вай. Кхийтий шу? Жёсткий правилаш хила еза. Жёстко хила деза шадерг. Иштта вай кхузахь кхарара, иштта де а, се а кхуьйсуш ловзар гӀуллакх хир дац. Иштта боьхалла ю шуна цара вайна тӀехь еш ерг. Иштта къизалла ю шуна цара вайна тӀехь еш ерг. ХӀара гой шуна, хӀорш хьан чу баьхкина, хӀорш 95-й хӀоттийна, хӀорш, как обычно, шайн балхахь бу хӀорш, дац. Кхин Дала мукъалахь, кхин дала ма дацара шу, иштта кху чохь хӀара боьхаллаш язъян бе. Чу а бойла, гӀаскхаш вай дайар, бусалба дин вай бехдар, вай нохчийн къам бехдар, и яздечу хенахь, суна хатӀ мел доцург яздеш бу уьш кху чохь. Уьш нохчий буй? Валлай, биллай бац уьш нохчий. Уьш вообще, уьш суна ца, уьш хӀун нах бу. Нохчий уьш 100% бац. И шадерг дуй шаьш гучубохуш новкъа хета царна. Уьш бу вай цӀий муьйлурш. Вайна геноцид еш ю шуна, вай халлаг деш ду шуна нохчий. Оцарна гӀо деш берш хӀара нах бу шуна. Оцу чохь вайн Кадыров бий хьагойтуш вегий там, засветиться дина Ирисхановий, там кхиберш бий бац. ХӀорш хьан ца гуш йолу хӀара шапканаш яц, гондахь йийш йолу обслуживающий персонал. ХӀорш ю шуна хӀорш, Делан мостагӀий, нохчийн къоман мостагӀий. ХӀуъа хила, мугӀа хила, вай Казахстане арадохуш хенахь, вай дай полностью кхачадан арадохуш хенахь, акхер дай, дедай бу шуна вай арадохуш гӀо динарш. Кхачадан, полностью нохчийн къам кхачадеш. ХӀорш хӀинца вай кхачадеш, вай бегӀдеш, вайн тӀехь болх беш бу шуна. Цундела довза дезар хӀумаш хаа деза хӀорш, вежарий. Довза деза. Аса йийна йолу нохчийн йоӀах кхин хӀума дуй, мичахь, Францехь йийнарг боху я, Адам? Суна ца хаьа. Суна ца хаьа цунах хӀун ду. Кхин цхьа хӀума. Аса, валла, Аллах декъаза ваьккхина Кадыркин боху жӀаьла. Цо до къамеле ладоьгӀа даган холам хуьлу-кх суна. Уьш-м декъаза ца баьгӀа хьуна, чарий, уьш богӀур болчуьнга хьаьжча. Э, Делан дуьхьа. Делан дуьхьа ма боьха. Ма боьха, Дала наказать бийр болуш бу уьш. Ва алейкум ассалам, ЗСУ, марша вогӀийла, марша вогӀийла, ша верга. Так, цундела вай сема хила деза, вежарий, йижарий. Вай массо а хӀуманна тидаме хила деза. Вай минный поле тӀехь ду шуна. Вай дойуш ду шуна. Вай бегӀдеш ду шуна. Вай дискредитировать деш ду шуна. Цхьанна минотан соцуш яц шуна и процесс. Цхьанна минотан соцуш яц шуна. Вай Ӏад Ӏийча довлуш дац шуна. Вай Ӏад Ӏийча, со цхьанна гӀерташ вац, ас хӀума ца боху аьлча ма, хӀинца и бераш дайана долу и бӀай герга ву-кх цигахь вийнарг. Цхьа хӀума деш ца хилла шуна цара. Они просто были родственниками. Цхьацца берш вообще тӀемалошийн родственникаш бац шуна царна юкъахь. Не знаю, по какому принципу они их отбирали. И цхьаьний цхьа тӀемало велла иштта, воцучух тера ду-кх билггал суна, ша йолу досконально ца хаьа суна цига дерг. ХӀинца и Игорь Кочнев, Игорь Хвостикова Татарстане де ваьккхина. И де ма ваьккхинехь, цо цигахь сразу теракт яйта. Школе чу цхьа хьераваьлларг чу ван, цхьа татарин, ну, хьалейца иза, цо бераш дайа, цу чу школе чу ван. Дала бохуш шега, я с Богом разговаривал бохуш, цхьа бред уже шен багара туйнаш йош. Хьераваьлла цхьа накъост ву хьагойтуш верг. ХӀинца верг, хӀинца хилларг, цул тӀаьхьа Игорь Хвостиковна тӀаьхьавеанарг Игорь Кочнев ву. Иза хӀинца Башкири де ваьккхина. И бохург хӀун ду? Уьш специалисты по исламскому терроризму бу. То есть не борцы с исламским террористом, а именно исламский терроризм специалист ю бохуш, представлять еш берш уьш бу. Кхийтий шу? Вай дин бегӀдеш ду уьш, вай нохчийн къам бегӀдеш бу уьш. Башкирехь а, Татарстанехь а кхин цхьа шайх хила ца веза шуна. Цигахь всплеск исламского терроризма хир ю шуна. Башкирехь хир ю шуна, особенно Татарстанехь хир ю шуна. Цига де ваьккхина ву Кочневий, Хвостиковий. Гур ду шуна. ХӀунда аьлча Башкирий, Татарстаний, Америкица чӀогӀа интерес йолуш направление ю. Татарстан ю, иза Западца, Турцица, ну, Турцица Туран юкъа йогӀуш ю боху цара иза, дуй, Турцино Туран юкъа йогӀуш ю. Цигахь теракт хир ю-кх шуна, теракташ хир ю-кх шуна, исламисташ бойур бу шуна цигахь. Вот запомните, цхьа шо, ши шо далийта аша. Цигахь всплеск исламского терроризма хир ю шуна. Башкирия и Татарстан. Ма хьовса цигахь волу глава мила ву. Цу начальник УФСБ мила ву хьажа. Уьш бу шуна шайга мутить еш берш. А уьш ша марионеткаш ю. Да, заслуженный цхьацца берш офицер, Дагестанехь верг мила ву, иза Мелихов бохуш ву. Иза убийца ву, боьха убийца ву, дац, вай Нохчийчохь вай дайан пособник геноцида, соучастник геноцида ву. Бу заслуженный, бу доверенный воцург цаьрца хӀоттийна ма вац и шай саг, шаьш бохучун тӀехь хир волуш. Шайла шаьш хьалха лелхаш дац, нах бой буан берг ву царна везарг. Иштта хӀотто цара. Ну, шадерг лелош дерг, курировать деш верг УФСБ ю шуна. УФСБ ю шуна. Дикий Ангелу боху, хьо тайпан юхадам вац, Американ цхьа интерес яц, Россия мош боху. Дикий Ангел, диким варо ангел вац суна. Хьайна вообще дош хетий, 300 эзар вий нохчий волуш Россия мош беш. До того кийра дог доцуш, муха вина теша хьо нанас, нохчий нанас, нохчий дена. Кхин кийра дог доцуш, кхин оццул, кхин вообще цхьа а хӀума дац Россия мош бохуш дийла. 300 эзар нохчий хӀун дина аьлла вийнийра цара вайна? Шайн цӀенош лелгӀитан, иза тӀаьххьара чу бохуш хенахь, шайн цӀенош лелгӀитан, вай дина аьлла чу баьххана болу мош баха. Значит, лай ву-кх хьо, гӀазкхий санна волу лай ву-кх хьо, вуй, получается. Хьо мегаш ду-кх хьо вийча, хьайн бомбанаш йича, хьан чохь байъан хир бу нах. Психологически, морально кхийрина, нагрузка йина 100% хир бу. Вуьшта байъина, физически байъина хир бу хьан нах. До того кийра дог доцуш муха хуьлу шу алийша? Муха хуьлу нохчий а долуш, нохчий мотт буьйцуш, нохчий латта тӀехь, нохчий нахана юкъахь хьалакхуьуш долуш шу муха хуьлу алийша иштта? За 400 лет дайъан цара вай. Еврейш ца хилла цу хенахь, Америка ца хилла цу хенахь. Цхьаьнница вайца бала болуш. Вай махкара дохуш хенахь 44-й годехь. ГӀаьскхи НКВД ю вай махкара дагӀаш. Гуьржи Сталин ву цигахь. Цу гӀаьскхашалла чӀогӀа хила гӀерташ. Цу гӀаьскхаш хӀун дан хаьа шуна? Гуьржий, цхьа кавказец ду хӀоттой. Цуьнга дойту-кх вайна тӀехь и къизалла. Шаьш ца дина аьлла. ГӀаьскхаш ца дина иза кхечара. И чӀогӀа хилла долуш система ма ю цара хӀоттийна. Иза импери ма ю. Иштта ву-кх хьо вуй, дикий ангел. Кхин кийра дог доцуш, муьжги хир ву-кх хьо вуй. Да, дуьйгӀан. Ну, цхьа ошибка ду вайгара даьлларг. Цхьа ошибка ду. И Аслан Масхадовгара даьлларг ду иза, Дала гӀазот къобал дойла цуьнан, первый тӀом дӀабаьллачу хенахь. Дуьххьара тӀом болабалли ма вай и КГБ дӀайоьхна система юха а йоьхна, надежда яра-кх, что Россино вай Ӏаддуьтур ду, КГБшниг ша шайн цӀа а бахана, тӀаккха керла Ӏедалехь а, там, царех цхьа пайда хир бу-кх, ну, мотт бетта наха а беза ма безий, государствехь а, менташна, спецслужбашна шайн цхьа выяснять. Дальше цхьана агӀо, цхьа битана хир бу-кх уьш, суна ца хаьа уьш хӀунда битана, хотя церан архиваш ягийна бохуш. Дуьйцура цхьаццерш бакъдеррийча, яга ца йина а боху, цхьаццерш ягийна а боху. Первый тӀом дӀабаьллачу хенахь, шу ша вегга вуй гӀаьскхаш тӀе болх мел бинарг? Шу махкара ца ваьккхина, шу чу ца доьххина, шу задержать ца дина, шу арестовать ца дина. И самый доккха ошибка ду-кх вайгара даьлларг. И самый страшный ошибка ду-кх вайгара даьлларг. Цундела аша оха ден тӀе далийкх. Хаа хууш, шайн дукха чӀогӀа кхерар ма дуй аша тхуна тӀехь хӀинца хӀоттинарг. Кадыров вара, вукхара. Шайн кхоьруш са дала долуш дац, шаьш оха дайъан кхоьруш, нохчийн къомо шайгара жоп дегӀан кхоьруш, ша вега вен гӀерташ, цу тайпана тӀехь боьрша саг ца вита гӀерташ, сий хӀума ца йита гӀерташ, махкара бохуш нах, цхьаммо цхьаъ дича юртара бохуш, махкара бохуш, не юртара, махкара бохуш, леладинарш и къизаллаш дац. Ничего. Тхо нохчий дац-кх шуна, оха и дицдахь. Тхо нохчий дац-кх шуна, оха жоп ца дегӀахь шуьга массаьргара. Тхо нохчий дац-кх шуна. ТӀаккха тхо яхӀудаш балаш, жуьгтий балаш, гӀаьскхий балаш, шайн луъург балаш. ГӀаьскхий ма дидича шу ду, цундела тхо гӀаьскхий ма баха, кхидерг шайн луъург балаш. Ну, тхо нохчий дац оха шуна и дитахь. Валла, билла дуьтур дац шуна и нохчийн къомо. Валла, биллахӀи дуьтур дац. Вайна марш вогӀийла. Марш вогӀийла. Россия дашо ду бо еврейшка Америкига хьаьжча. Дела, йогӀу боьха мостагӀа нохчийн къома. Боьха просто мерзавец и подонок ю кхо. Россия дашо дан а ду, дера ду, шун дашо делла цо. Тхан цӀий а Ӏийна шун дашо деллара цо. Тхан нохчийн къоман цӀий а Ӏийна. Цистернами, да, потоками. ЦӀий а Ӏийна шун дашо деллара. Шун хир ю и дашо, Россия. Да. Дала кхел йойла хьуна. Хьуна а, хьо санна мел волчунна. Валла, билла вац и нохчи Ичкерия навсегда. Нохчи хуьлийла ма дац цо деш долу къамел. Ладно, Диан. Обидно дац, нохчи мотт буьйцуш вайн юкъахь нохчи иштта нах хилар дац. Эй. Ну ничего, придётся воспитать вас всех, Диан. Придётся. Цхьа дика тюрьмаш аша йина, тюрьмаш чохь Ӏойтар ду-кх шу. Шаьш йина йолу. Маршалла войла, Буря, марша войла. Так, мир справедливым, смерть дьявольским служащим. Да, муллас, придёт тот день, даже сам Аллах им не поможет. Дицделла дац, дуьтур дац. Дала мукъ. Дела вайца ву, Дала мукъ. Валлахи, каждому в дверь постучим, Ичкерия. Дала мукъ, Ичкерия. Адам, Дала мукъ, за всё не ответ. Уьш нохчий бац мотт бийцарх. Бац, Хьамзат. Дагмашам дац, Россия дашо ду боху цо, Америкига жуьгтиг хьаьжча, шаьш. ХӀунда аьлча уьш нохчий бойуш царна юкъахь хилларш ма бу уьш. Царна юкъахь вай дойуш, вай хӀаллакдеш, и гӀаьскхашна хьалха лилхинарш ма бу уьш кху чу, кхиш ца хилча, язйийр ма дац шайн тролльш, фабрика троллей ма ю уьш. Да уж, Диан. Рико, спасибо. Елла, елла, коллаборант. Со американский коллаборант хир вара. Шу подхалупный коллаборант ю шуна уьш. Вообще, шуна гӀаьскхи муьлш бу ма ца хаьа шуна. И гӀаьскхашна шу вообще адамаш ма ца хета. Уьш мел чӀогӀа ца беша хаьа хьуна шух. Тхо лору шуна цара. Валлахи лору, цу гӀаьскхаш, суна и гӀаьскхи санна, цхьаннена ца бойзу шуна иза дика. Валлахи, биллахи, шайн дуьхьал лаьтташ верг уважать ма во цара. Шайн гӀарчӀаьлла, шайн нисса дуьхь-дуьхьал шайга хьаолург, гӀарчӀаьлла шайн дерг уважать. Шу вообще хӀумма ца хета хаьа хьуна цунна. цу гӀаскхашна. Валлахи, ца хета, цхьа жимма кхета а кхеташ, цу юкъахь волуш волу гӀаскхи вац, 2 копек дӀакхуш долу туй цу гӀаскхичун, просто, не просто адаман, просто гӀаскхи вуй, цунна хӀума ца хета-кх шу, представить дай шу вуй ю. Цара дера цхьа коллаборант боху хӀун ду? Валентин Илигуев, большое спасибо вам. Пожалуйста, Валентин. Машаллах, машаллах. Ас ши бӀаьрг хьаббина, Къуръан тӀехь дуй бу уьш, нохчий бац аьлла. Валлахь, Хьамзат, нохчий хуьлам да, хуьлийла дац и къамел. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам, Мансур, справедливый человек, ша вега. Асан, русскоязычные евреи тебя понимают, хорошо бы ты ещё на английском. Переводите, в чём проблема? Переводите на английский мои стримы. Буду только рад. Уьш къайлур бац асан, берриг нохчий бай ца байча, шайна хир дерг хаьа царна, заддарчий, пусть купят убежище на Луне, если успеют. Да, къарбала, юхабовла цара меттиг бац, но кхийра чӀогӀалуш бу уьш. Ани дагадогӀий шуна, полици арабовлуш хенахь, да, шайн ахча доккхуш, цу Ӏедал юкъе баха, иштта предательш бац. Форма переодеться ца дой, форма тӀехь дӀайист ца лелара-кх уьш, да, оццул кхоьруш, шайн оццул ларлуш лелаш бара уьш. Ну, хӀума дац, ша вегахь гучуваьлла, уьш бойла, кхиберш бойла, хӀума дац. Асан, табахца оцу зудчуьнца хаза оьзда кхачам болуш къамел дира, со реза ву хьуна, АллахӀ Дала сий дойла, Дала дукха ваха войла, бакъволу нохчийн къоман кӀант хьо сол жима ву, цундела база Дела реза хуьлда хьуна, чарай, Дела реза хуьлда. Дела реза хуьлда. Суна цигахь комментарий ю яздина цхьаммо. ЧӀогӀа дика семья ю церан, чӀогӀа дика семья ю бо, я церан да вевзара шена бо цхьаммо. ЧӀогӀа дика семья ю, я да дика саг вара бо. Жуьгтий бу уьш, муха дара иза? Нохчий чӀогӀа лоруш бу бо, шайна юкъахь, тхайна юкъахь лорар бо, шена вевзар бо тхан да. Просто жуьгти ву ца олу, лично вовза а вевзар, тӀаккха кхин дика семья яра аьлла. Иштта массарна а и чӀагӀдеш со жуьгти ву аьлла. Велаш Ӏийна со, я АллахӀ де, иштта Дудаевна ма дуьйцура уьш. Суна дага ма догӀу, со дукха жима вара-кх Дудаевна, и хӀумаш дуьйцуш хенахь, кхо ламаз дой, жуьгти вуй, хӀун динарг дуй, бохуш цара и дуьйцуш хенахь. Тешам ца тешара со, но коьрта чохь хьуна дуьсура-кх иза массанхьа, сан хьехадеш, сан массо а, сан просто жуьгти ву аьлча хьо ца теша мега, гой хьуна, да вевзар там. Да вевзар, иза важа бохуш дуьйцу. Асан, YouTube, Telegram уьш дӀайогӀур ю бохуш ма ду Россия. Telegram йоккхур яц суна Ичкерия, цунах цхьа абсолютно я убеждён, Telegram церан ю, и дӀайоккхур яц Россия. YouTube йоккхур ю. Скорее всего, йоккхур ю. Скорее всего, шайга дӀакъовлур ю церан. Маршалла хуьлда, солнце. Маршалла хуьлда хьо. Нет, это не так, справедливый человек. Аслан, сан мечта ю, когда наш президиум будет возрождён, Ичкерия будет свободна, и что мы с тобой увидимся на нашей родине. Милтон, вай Дала мукъалахь, юха шарахь, хьан хетарехь, окху шарахь яккхий измененеш хила мегаш ю шуна. Просто хӀинца цхьа биснарг цхьа ши бутт бу вайн, да, и ноябрь, декабрь. Окху шина баттахь яккхий измененеш, потрясенеш хила мега шуна. Юха шарахь хила мега, короче, вплоть до ядерной войны хила мегаш ду шуна. Не знаю, кхунах хӀун хир ду, муха хир ду, но йоккхий потрясенеш хила мегаш ю шуна. Посмотрим. ГӀур ду вай, цӀа гӀур ду, цӀа хир ду, шадерг хир ду. Ну, вай барт хила безаш бу цхьана хӀуманна тӀехь дуй, гӀарчӀ аьлла дӀахӀитта дезаш ду вай. ГӀарчӀ аьлла вай цхьа чётка позиция, вай Ӏад Ӏийча дуьтуш дац шуна. Вай Ӏадам Ӏийр дара, Ӏад Ӏийча уже, Ӏад Ӏийча а вуьтуш вац кхара. Са кхин мечта яц кху жизни аса иза йоцург. Вайша цӀахь гар я вообще маьрша ваьлла цӀа вахар. Дала мукъалахь, Милтон, хьан мечта шо, ши шо далале кхочуш хир йолуш ю кхунна. Вот год-два, следующем году вай ца кхочи, ну, просто 90% вай следующем году ца кхочуш ду-кх шуна. Ну, окху шарахь ядерный тӀом хила мега шуна. Юха шарахь хила мега иза, но шина баттахь дукха хӀума хийцадала мега. В итоге яккхий, вай кийча хила дезаш ду шуна. Ва нохчий, шайна хиъча дац вайна тӀекхочуш дерг. Вай лаьтташ долу, на пороге вай лаьтташ долу хӀуманна. Вай кийча ца хуьлий, вай иштта дегӀан секхуьйсуш, ловза а деш, юха а раздербанить дан мега шуна. Вай мобилизоваться дийр ду, вай уже йолуш ю гражданское общество Украинехь, цхьа группаш ю, которые уже, да, военный группаш яц, и тахана йойуш йолу вайн. И ши-кхо подразделение, батальон Дудаева, батальон Шейх Мансура, Борз Гилаева, кхин а дукха ма буй цигахь, эзаршкахь ма буй, эзарш ма буй цигахь, эзаршкахь аьлча, эзарш. Масийтта эзар ву-кх цигахь, кхо-виъ эзар хила везаш ву-кх цигахь, хьан дийцарехь. ТӀаккха и шаберш а вай мобилизоваться дийр ду, гӀарчӀ аьлла дӀахӀуьттур ду. Просто для этого нам нужно чӀогӀа муха ду хаьий шуна? В любом случае вай положение дика хир йолуш ю шуна. Просто насколько дика хир ю, вот вопрос. Какую мы позицию займём? Новый кхоллуш йолу миропорядок юй, и скорее после ядерного удара, ядерной войны хир йолуш ю и новый миропорядок. И миропорядок дӀахӀуттучу хенахь, цу юкъахь вай хӀун позици хир ю? Цу Америкаца, цу Англица, оха Европица вай хӀун юкъаметтиг хир ю, муха дӀатасалур ду вай цаьрца долу гӀуллакх? ХӀинца, например, вай Турцинаг кӀелкхийса гӀерташ бохкуш бу, Турци ю влияние йолуш, да, конкретно. ХӀинца Кавказ центр просто хьераяьлла-кх, и Палестина юьйцуш, и Эрдоганний, и Турций цу агӀо вай дӀа бухтатта гӀерташ. Хьал первыми нападём на кафиров в 21 веке аьлла, бойда дӀа а бахана, Европе. Европе бу аша Турци. ОагӀойша аша Удугови, кхиберши бу цигахь. И вот церан планна хӀинца на религиозной волне и религиозной хӀумаш а дуьйцуш, тахана Эрдоган абсолютно использовать деш ма ву и дин. Цхьа а бусалба динца бала болуш вац иза. Абсолютно. Как и все, как и Кадыров, как и Путин, дин использовать деш бу уьш. Как и Хамас, как и Мамас, и шаберш а. Цундела, куда нас бортанёт, куда мы пойдём, хӀун дийр ду вай, кого мы потеряем, да, цхьацберш, шаьш чӀогӀа религиозный, шаьш Эрдоган бусалба ву, вай Турцица хила деза, а буьйлур ма бу и нах. Уже буьйлуш ма бу, и Кавказ центр и программа пробивать. Иза вайна интересно дац шуна. Цу Турцино вай аз гӀаьскхуьйсуш деш дерг дийр ду шуна вай. Вай единственный выход, суна гуш ерг, со кхетам берг. И та Америкин лаьа ца лаьа, вайн гуш ма, хаа ма ца хаьа. Цу Америка, Запад санна вай меттиг дӀанисъюр-кх Израило санна. Вот тӀаккха чӀагӀлур дара-кх вай. Иза бара-кх Дудаевс дӀагӀуш хир болу некъ. Независимый хир дара вай, вай интересаш хир яра вай, вай лидерш хир дара цу Кавказехь. Массо а агӀо шадерг а чӀагӀделла, гӀарчӀ дӀахӀуттур дара вай. Поддержка а йолуш, шадерг хилча. И Турция ша ю, окху Евросоюз юкъе хьа ца оьцуш. Уже Эрдоган везвеш, кхислуш, там, дойнаш дохуш волуш, цаьрга цу Евросоюз юкъе ца воуьйтуш. Потому что церан мощный экономика ю, церан выходаш ю, и Евросоюз боится экономика шайна цу Турцино пошатнуть яр. Йоккха население ю, НАТО юкъехь ю, и Евросоюз невыгодно юкъа вайта. И дӀатоьхна, тӀаккха бусалба вуй, хӀара вуй, да, цига бусалба, ца бусалба дац. Чисто экономические интересы. Религии, кхидолу хӀума ший там, и шадерг а второй плане долуш ду дуьнен чохь, государствашна юкъахь. Чисто экономические интересы, национальные интересы, там, геополитические интересы. Всё остальное инструмент. И религия, и идеология, и всё остальное, да. Цундела вай, насколько мы станем сильными, и ю-кх шадерг а. И ду-кх шадерг а. Вай гӀарчӀ буйсан дӀахӀуьтту-кх. Валлай, мел чӀогӀа будущее ю хаьа шуна вай къоман. Просто гӀарчӀ мощный государство йийр ю-кх вай. Цу Кавказехь дац. Цу регионехь уггар чӀогӀа. Посмотрим. Так, давайте комментарий вуьйш шу. Асан, сан мечта ю, так. Ишер. Непонятный нах бу кху чохь бовлуш аккуратно. Банч ма етталаш, Адам Хамзат, банч аккуратненько, да, сиха ца луш. Асан, ты смотрел ролик, где Сергей Меликов, глава Дагестана, раскритиковал тех, кто вышел на митинг в аэропорт? Да, смотрел, Самур, смотрел. Смотрел. Дала мукъ лахь, обычно все твои прогнозы сбываются. Дала мукъ лахь, Адам, Милтон, Дала мукъ лахь. То, что из вай цӀа гӀург хилара, хӀинца валаз дийна виснарг вуй, мохк маьрша а баьлла вай цӀа гӀург хилар, абсолютно, миллион процентов вай уверен ду шуна. Кавказ отделить йина цара и йина йолу и провокаци юй, оцу Пономарёвс Украинера хьа. Цигахь Ӏаш Украинехь пятый колонна ю. И массарна а хууш ду. И уже цхьа а ответ хӀинца Фейкини, мила вара, Арестовичи, Невзорови, Мивзорови, ша йолу информационный цара, главный деш дерг информационный фон юй, и забивают своими людьми. Шун товш дерг дуьйцу цара. Вайн дезарг дуй, иза хьан дуьйцу цара. Ву гӀаьскхи гӀо бу, победа яккха еза бохуш украинчан и дуьйцуш дац. Забивать йо цара информационный фон. Потом уже шайн уьшчу меттехьа шайн луъург дуьйцу цара. Шуна нохчан дин дийзи, ой, дин дуьйцур ду цара. Иншааллах аьлла, иншааллах бохур ду. Машааллах, баракаллах фикъ бохур ду. Хьуна луъург бохур ду. А потом уже шайн луъучу агӀо иштта жим-жим дӀаерзо, сперва нужно завоевать аудиторию, внимание. Вот тхо ду кхузахь, всё, хьажа хӀара ву чӀогӀа, лара везаш чӀогӀа, къамел до цо. И гучу волийнарг санна вай, гучу баьгӀа-кх уьш хийла вай, гучу баьгӀа-кх и церан агентура. И гучуяьккхича, охьайолу церан рейтинг шадерг, ну, он ещё воняет, ши хьожа а оьхуш цигара, вонять деш дальше бохку уьш. А дийя, сийя, цунна метта кхинаг воуьйту. Юха кхинаг воуьйту, хьабаккхий дукха бу церан, нах дац, юха, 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 кегада. Цундела Украинехь цара и лелош дерг и сурт ду, что, короче, Дагестан чохь антисемитский движение. И сен деш ду, вот, со хӀунда ву уверенный вай мохк мукъабалар хилар. Программа ю хӀара. Уже запущенная ю и программа. И стратегическая программа ю иза. Иза цхьаьннига сацалур йолуш яц. Лам тӀера охьадогӀуш долу ло муха ду? Лам тӀера охьадогӀуш долу хи муха ду, доккха, доккха догӀуш хи, догӀа деана охьадогӀуш. Иштта кхин сацалуш дац иза. Хьоьга хӀун дало цу хи охьадогӀуш хенахь? Жима харш даьккхина, и хи дӀадерзадо цхьа жиммал. Дам хӀоттича, цхьа жима цхьана юкъана сацае. Хи цецло хьоьга. Вот и иштта и моменташ, ты что-то как-то влиять дало хьоьга. Остановить ты это не можешь. Иштта ситуация ю кхузахь ерг. Иштта запускать еш йоккха механизм ю. Ша долу хӀума ду кхузахь запустить деш. Иштта запущенный ю по Кавказу. И гӀазкхашна и хаьа, шуна хеза ца хеза, со Путину олу, у них всё расписано, там, 20-й год, 25-й год, там, 24-й, 25-й, 27-й год, иштта къамелаш доху цу тӀехь. И стратегический планаш йолуш ю, цу тӀехь харц вац аьлла хета суна Путин. Цундела деш ду цара и Дагестан, Кавказ вай антисемиташ ду бохург. Антисемита вайн нравится, шуна жуьгти безахь, ца безахь, шу цу хӀуманах кхетахь, ца кхетахь. Кхузахь дац шуна цхьа религиозный, там, хӀарий, важий, совсем кхечу агӀо ду шуна ша дерг. Шуна гуш дерг, моьттарг, разный хӀумаш ду шуна уьш, дац? Боккъал дерг. Цигахь йолу системаца сектор Газа дӀаер ю шуна. И самый хаза курортный меттиг хир ю шуна, море йистехь, дац, иштта цигахь. Цига шорта Ӏарбой бу шуна, 2 миллион иштта а ву шуна цу Израилехь Ӏаш. И цу сектор Газера, и 2 миллион, дийна виснарг царехь миллион виса, бежанчу бой кхиберш. Уьш а цига Израилехь Ӏийр бу шуна, граждане Израиля болуш. Дац. Через 10 лет совсем кхечу агӀо хир ю шуна. Но вайн и жуьгти беза, шуна уьш беза, шуна уьш ца беза, со метта аша ву бохуш вуьтуш ма вуй цхьаццалчара. Дуьнен чохь иштта кхолладелла ду хӀара. Нохчашна ала, кхечарна ала, дуккха къаьмнаш ма дуй дуьнен чохь. Уйгурш бу, кхин а бу, кхин а бу обижать беш. Ну, так получилось, церан заслуга ю иза, англосаксонашна заслуга ю иза, дуккха хӀума ду цигахь. Что ахь жуьгташна ахь хӀума алахь, хьо жуьгташна хьо дуьхьал валахь, хьо сразу Ӏаьржа списки чу дӀатухуш ву. Так сложилось в мире, иштта нисделла иза, так, дуккха обстоятельств, дуккха дийца хӀума ду цигахь. Ну, иштта ду-кх иза. Тахана Дагестанехь цара деш дерг, вайна гӀо ца дайта, цу жуьгташна гӀо дан ца лаьий, эцу Кавказана, и Дагестанана положение чӀогӀа вон чан кхетан хир ю. И чан кхетийта гӀерташ бу гӀаьскхи цу Кавказана, цу Дагестанана. Кхийдий шу? Цундела хаьа суна и система, в том числе, подтверждение тому, что Кавказ дӀаер йолуш ю. И дӀа ца ялийта, и бегӀе, и новкъарло я, и плотина хӀоттае, я жима харш даьккхина, и дӀаерзе, и охьадогӀуш долу хи. И дан гӀерташ ву Пономарёв, Украине Ӏаш волу. ГӀаьскхашна тӀе болх беш ву иза. Цу гӀаьскхашкахь долу шайн гӀаьскхашна сагатдар бала кхачар дац-кх вай нохчашкахь. Представить дайша, ош кху чу охьагӀоьртина хӀумаш язъеш Ӏаш болу. Цундела вай Кавказ мукъа ер йолуш ю шуна. Вай лидерш хир ду цу Кавказехь, я дац, вот вопрос. Вай, может быть, Грузия дӀатухур ду шуна. ДӀатухур ду бохург ду, шадерш равный республикаш хир ю вай. Ну, главный наш военный баз натовский Грузия хир ю, политический, экономический, банковский система шайга Грузия хир ю. Я Азербайджане, Баку хир ю. И ду цигахь лаьтташ долу вопрос. Кавказ отделиться дийр ду, я дац, вопрос даже не стоит. Точно, Чечня, Ичкерия отделиться дар, это вообще не стоит. Кавказ ещё под вопросом. Цхьацца часть Кавказа может остаться в составе России. Тот же Дагестан, например. И Дагестан йита гӀерташ бу уьш Российца. Иза вайна бусалба а йолуш, вайца тера а болуш, вайна пӀелгаш Ӏитта а, вайна дойнаш дан а чӀогӀа дика бу уьш. Вайна юкъахь бу суьйли, гӀумкий бу вайна юкъахь, нохчийн мотт буьйцуш шаберг а. Цундела вайна влияние оказывать де гӀаьскхашна чӀогӀа дика бу уьш, уьш вайна юкъе ца багӀа, Кавказский дом юкъе ца багӀа. Уьш тӀемаш бина бу, уьш вай бӀаьрг хьадаккха дийш бац, дуккха царна юкъахь нах. Это правда. Уьш вайна тӀехь къизаллаш лелийна нах бу. Это тоже правда. Ас иза питана дан ца олу шуна ас иза. Ас просто со лахь висахь, сайн хууш йолу информаци кегийчарна хаийта дӀадуьйцуш ду шуна ас хӀара. Питана дан а ца деза, дуккха суьйли тӀемаш беш хилла, вай махкахь Ӏаш болу суьйли, вай махкара суьйли. Уьш вай гражданаш бу, уьш бац ас буьйцуш, ас дагестанийнаш бу хьан чу баьхкинарш. Преступление йинарш, и хаа дийш ду. Кхана лам юха а охьахиъна вайн, иншааллахӀ, машаллахӀ аьлла, цхьа къамелаш йина, вай юха а, короче, цхьана суьйли чу, цхьана бердах вай ца кхийсчарна, юха а заманить дина, хьадуьйла тхуна гӀо де, Дагестане помощь уьш аьлла, юха а вай дой, дӀа ца дахийта, хаийта дуьйцуш ду аса хӀара. Хала дала, неприятно дала, суьйлашна хала хета цхьацца болу Дагестанерчарна болчарна. Факт есть факт. ДӀаала деза. Цундела это дукха ю цига признакаш, то, что Кавказ отделится. Главный вопрос кхуза лаьттага вай хӀун позици хир ю, нохчий. Лидерш хир ду вай кху Кавказехь? ГӀарчӀ аьлла дош ала а долуш, гӀарчӀ аьлла вай хӀума а долуш. Или же опять цхьа бедный родственникаш санна, цхьана Бакун пристегнуть дина вай, да, цигахь хир ю главный, например, я Тбилисехь хир ю главный центр, военный базанаш натовский, я кхин хир ю. Суна иштта ца го вай нохчийн къам. Суна муха гура? Сан цхьа а барт бац шуна бина, я сан цхьа а американский со агент вац шуна, суна цхьаммо луш ахча а дац шуна. Сан видение ю ас юьйцург. Шайна лаахь поддержать е и тӀита, шайна лаахь отвергнуть е и, шайна лаахь къовса и хӀума соьца. Ну, суна гуш дерг муха ду? Вай оцу Америкаций, Англиций, Германиций, Франциций связь ма юй вай, цхьанний яц вайгахь йолу связь. Цу Кавказехь цхьана къоман яц вайгахь йолу связь. Массо а пачхьалкхехь мотт буьйцу нах бу вай. ТӀаккха хӀора сагга вай цхьа гӀарчӀ аьлла лела хууш, чекхдолуш къам ду вай. Цхьа любой цхьа йоӀ хуьлийла, кӀант хуьлийла, муьлхха а пачхьалкхехь и валахь мотт буьйцуш, я гӀарчӀ аьлла ша волчохь, патриот хилчахьана шен, дуй шен къоман са а гаттеш. Цхьа жимма са гаттича тоьар ду цо. Хилчахьана, вай санна возможность, таронаш йолуш цхьа да вац цу Кавказехь. Государство йолуш ю вай, независимое, как и Грузия, как и Азербайджан, как и Армения. Армения, Азербайджане долу дов хӀинца дӀа хӀунда дирзина? Потому что уьш бертахь цхьана кавказский соседаш болуш, бала беза дела. ДӀадерзина ду иза. Шадерг дӀанисдеш ду шуна, дӀанислур ду шуна шадерг а. Лёгкая такая, большая, большая геополитическая игра. Ах, вай хӀара меттиг дӀатосар, и маза, и зӀе дӀатосар-кх вай Западца. Политический, военный, экономический центр в городе Джохаре хуьлур-кх на 100 лет тӀом боцуш, успешный долуш, образованный долуш. ХӀинца уьш жуьгтий муха бу? Массанхьа дош лелаш бу-кх уьш. Шайна лаахь уьш беза, шайна ца лаахь уьш ма беза. Валлахь, бу уьш шайн дош лелаш ма бу. Царна чу а лилхина оцу террористаш 1000 сов байара-кх церан зударий, бераш. Амма къаьхьа де хилла цига-м лелийнарг. ХӀинца а даже кегеш ду и хӀума. Сразу шиъ авианосец американский хьадеара. Сразу, вообще даже разговоров не было. БогӀий, ца богӀий, дӀабо. На второй день уже новкъа дойла, дӀадогӀуш ду аьлла. ТӀаккха цига юххехь долу ши авианосец. Цхьана авианосец тӀехь там 50 кема ду современный. Украинин хӀинца делла дац иштта кеманаш даже. Ишттанаш дац, хьал старое поколение кеманаш ду Украинин делла. И кеманаш уже долуш ду, цу авианосец, цу Израиле шен ду и кеманаш. Плюс американский авианосец тӀе хьан чу деана лаьтташ ду. Америка ю тӀом бийр берг. Тхо еза атомный бомба тухур ю цо, къамел хьа а йойтур яц цо. Иштта хилча вули дацара вайна. Цу Кавказехь массанхьа гӀарчӀ вай хӀуманна дай долуш. Вай нохчийн мотт лара а беш, вай нохчийн гӀиллакхаш, Ӏадаташ, вай дин. Керстанаш ма бу американцаш, христианаш бу уьш, католикаш в основном. Хотя там религия отделена от государства. Жуьгтий иудейш бу. Вай ваххабисташ санна, церан а бу, и хӀумаш дӀа охьатесна, мажош йолуш, къовлабелла зударий болуш, шайн ортодоксаш. Церан а ду и религия. Цхьа а проблема яц. Религия вопрос дан а дац. Кхуза хӀучу, хьайн ламаз де, хьайна ваха, хьайна луучу агӀо хьайн ламаз де. Никто тебе не запрещает. ДӀадаьлла иза, иза обман ю иза, что вот хьоьга ламаз ца дойтий, хьо хьийзавой, хӀара ду. Ца до, ваха, ле хьайн Даллаца хьайн йолу Ӏамал е, хьайн Даллаца йолу юкъаметтиг Ӏайла ларъе. Вай бусалба нах ду, мусульманский мирехь чӀогӀа авторитет йолуш нах ду вай. Просто пока ницкъ боцу дела. И Кадыровех ван гӀерташ гӀазкхаш къахьийгара, Вай нохчийн къоман авторитет дуй, вай нохчийн къоман сий дуй, цу тӀехь веш вара Кадыров, лидер в исламском мире, туда-сюда бохуш. Представитель от России там. Иштта от Запада, от Америки представительш долуш, ас исламский мирехь дош лелош, гӀарчӀ любой университете бераш деша яха йиш йолуш. Школера бовлуш лаьттача университеташка хьалабохуьйтуш. Любой вуз представить дай иш. Валлахи, ду и шадерг осуществимо хӀума. Валлахи, ду и шадерг далур долуш хӀума. Цхьа цель хила ма езий, конечный вай, цхьана хӀуманна тӀе догӀуш хилча дезий, цхьа дикане даьхка ма дезий вай, до судного дня тӀом бар гӀуллакх ма ца хуьлий. Ца хуьлий? Ца хуьлу. Вай конституци ю. Цхьа новый хӀума дац ас дуьйцург. Ас новый цхьа американцашна тӀе товий, хӀара западан тӀе товий, и бохург дац. Нет. Есть конституция. Къомо йина выбор ю иза. Цул тӀаьхьа 30 шо даьлла, вайца тӀом бина, вай хӀаллак дина, шадерг оккупаци а хилла, шадерг а хилла. Ну, и къоман выбор ма ю, и президиум ю шуна, и къоман выбор. И нах бу шуна вай представлять бан безаш берш. Вай представлять деш берш. Вот чего мы должны понять, к чему мы должны прийти. Аферисташ бу, мошенникаш бу, юкъе бийлина. Патриоташ бу шаьш бохуш. И Ӏедал перехватить дан гӀерташ. И шадерг а доха дан гӀерташ. Хьалха цхьана хенахь вай Горский республика яра, кхин а хьалха кхуллуш вай цхьацца образованеш, попыткаш йина вай. ХӀинца бух болуш, гӀарчӀ къомо харжа а хуьлуш, выбор еш, выбор народа а хуьлуш, дӀахӀоьттина лаьтташ хӀума ду. Цундела хӀара ша йолу хӀара самозванчи, юкъе чу бухуш болу нахе уьш дӀа а хила бина, вай президиум ю. Вот оцу президиум поддержать дина, массаьрга а вай латта дан дийш ду иза. Оцу президиум угрозаш просто и ала хьалха со, цу кхетча, и шуьга ала ца лууш, хӀунда аьлча царна угроза хир йолу дела. Цу аллина, цу Ӏаядина, цу юкъахь болу кхин а нахана а, суна бойуш боцуша а, цу гӀаскхашна а цхьана агӀо хууш хир ма дуй, цу юкъахь мила ву, хӀун ду, хӀунда аьлча болх бу цу тӀехь берш. Хаа мега суна, ца лар подполье а ю вай, чӀогӀа лар дой хаьа суна бакъдерг дийча. Ну, факт есть факт, угроза мощный ю, вайн дуьхьал еш. Цундела вай цунах кхета деза-кх вай нохчий. Вот что я хотел до вас донести, да, что я хочу вам объяснить. Вайн оьшург хӀун ду? Вай маьрша довла дезаш ду, гӀазкхаша долу хӀума дӀахадо дезаш ду. Всё, вообще, кхин хила а хила, йиш йоцуш дӀахадо дезаш ду. Вай иштта дӀа ца хаьдда, вай цаьргара жоп доьхур дац, вай вийна 300 эзарха жоп де дезаш ду. Иза одно из условий ду, тӀаккха и тхов бу и вай государство дӀатуьллуш берг. Аса гӀазкхи хьа а балийна вай, вай судья дуьйллой, вай самоуважение хьалаер ю, вай поколенешкахь вай самоуважение къоман хьалаер ю. Кхийтий шу, и хьегна долу къа эрна хьегна дац. И нохчичо-м дош аьлча, и вен гӀерташ, цунна кӀелхуьйш. Не то, что цо вийна, просто дош аьлча, цунна кӀелхуьйш лелой. Аса гӀазкхаша 300 эзар вийчу хенахь, ма чӀогӀа атта дицдо-кх вай. Американи цаьрца нисво вай, жуьгти цаьрца нисво вай, дуьнен тӀехь мел волу керстаг а цаьрца нисво вай. И вайн дича, и гӀазкхи цӀе ца яккха, и муьжги ца ала, и ФСБ ца ала, и ГРУ ца ала, и Лубянка, Кремль ца ала. ХӀун а дуьйцу-кх вай? И нохчичунна-м ца дуьту вай иза, нохчичунна-м чӀогӀа засадаш йо вай дац, цхьа хӀума до вай шаьш, хӀара до вай бохуш. Мичахь ду и кхетам, мичахь бу доьналла, хьекъал, яхь мичахь ю? Иштта хила дезаш ду и. Дала диканиг дойла. Дала кхетам лойла-кх вайн. ТӀаккха мегар ду комментареш юьйш ас шу цхьа жиммал. Милтани, прогноз сбываются аьлла дела боху ас. Прогноз хир йолуш ю шуна. 100% вай Ичкери мукъа ер йолуш ю шуна. 100%. Ю деха дийцам дийца ас, Милтан. 100% Ичкери мукъа ер йолуш ю шуна. Вай позици муха хир ю, и ду-кх лаьтташ долу вопрос. Вай позици муха хир ю? ГӀарчӀаьлла хир ю иза, или так себе хир ю иза? И ду-кх лаьтташ долу вопрос. Суна гӀарчӀаьлларг йийца-кх вай къоман вопрос дац. Кхин цхьа а хӀума ца дийца суна. Адам, так, так. Чеченцы не, так. Вайна ца оьшу цхьа Турци я Туран, оьшуш яц шуна. Дера яц, Ичкерия, дера яц. Вайна Туран я Турци бохург, иза Россия ю шуна. Даже цу Россияла а, хӀинца бусалба бу боху и туркой, бу-кх уьш бусалба, цхьацца берш царна юкъа. Цу Россияла а гӀули хир яц шуна иза. Хуже ца хилахь. Потому что Делахь бу уьш такие ярые националисташ дуй? ГӀаскхи а наггахь бицбеш националисташ. Первое время хаза къамелаш дан мега, цул тӀаьхьа хьовсал, Иорданехь болу нохчий муха бу, Турцехь болу нохчий муха бу. И просто кхин хӀума ца оьшу шуна. Шаьш ма-барра нохчий бисна шуна Иорданера нохчий. Турцехь берш бисан-бисан нохчий, жима мотт буьйцуш а цхьацца берш. Ну, практически полностью ассимилировать бина. Селан Сомар вай стрим йолуш чохь язйира суна, голландский вышоцаш тӀехь нохчий барий Ӏаш, заселить биний туда-сюда бохуш. Так вот, оцу голландский высоцаш тӀехь, оккхуза чохь яздина дара-кх иза. Вай высоцаш тӀехь охьаховший нохчий хилла. Хьал курдашний, там, кхечарний дуьхьал. Латит. Всё, вай как мясо использовать, больше не нужны. Понимаете? Асан свободный Ичкери хилахь, вай латта изменение хир ю аьлла хета хьуна. Суна пока и вопрос вообще дийца а ца лаьа, сам себе. Суна вообще дийца ца лаьа и хӀума. ХӀунда аьлча и вай дийцарх вайн уьш дац иза тахана. Вай маьрша довлийтийша просто. Маьрша а дойла вай, дац гӀарчӀ аьлла вай государство, президент, парламент хьоьжун, вай гӀарчӀ аьлла арми а йолуш, охьаховшийша, тӀаккха дуьйцур ду вай хӀумаш. Пока вай step by step олу, шаг за шагом. Цхьацца ког боккхуш гӀур ду вай, дац. Дудаевс ца йийцина и латтий, и хӀумаш дац, и вопрос. Уьш границий, уьш яц. И дин Кавказехь влияние йолуш, Ӏе йиш йолуш ду-кх вай. Кхийтий шу? И Ставрополя, и до Ростова влияние йолуш, Ӏе йиш йолуш ду-кх вай. Хеш дуй шу, преувеличение яц шуна, нисколько. Если нам хватит ума, единства, дин Кавказехь влияние, цхьа граница йоцуш, Европехь муха ду вай? Граница йоцуш дехаш. Иштта граница йоцуш да йиш йолуш ду-кх вай. Полное влияние йолуш. Давайте оцу тӀе догӀу вай. Иштта публично дуьйцу хӀума ша дац. Кхузахь цхьа наха охьаховша, корта болу наха ойла ян езаш хӀумаш ду цу тӀехь. Ну, вай и решенеш кхочуш ян езаш ю. Дуккха хӀума ду цигахь интересный, дац? Дуккха хӀума хьан гуш дерг а. Аслан, если эти мусульмане, так называемые мужчины, пусть не болтают, докажут, кто они, что они из себя представляют. Беш я на уьш ялахь, пусть шаг сделают против Израиля, тӀаккха я посмотрю. Аллаху акбар. Да, ЗСУ. Они только провокаторы. Они ничего не сделают. Абсолютно. Они только провокаторы. Просто провокаторш бу-кх уьш. Доброго вечера, Асан, и всем посетителям этого канала. Доброго, Георгий. Вітаю тебя, дорогой. Я думаю, каждому, кто уважает свою землю и народ, должны были выступить к осуждению то, что произошло в Дагестане и не только. Совершенно верно, Эд, совершенно верно. Каждый должны это осудить. Это не красит ни одного человека на всем Кавказе. Мы не имеем к этому отношения. Дала мукъалахь. И не будем, Дала мукъалахь. Любой человек, любой национальности, и в том числе евреи, смогут жить свободно на нашей чеченской земле, будут иметь равные права, которые мы имеем вот в этой Европе, в Израиле и где бы ни были. Нисколько никто не будет ущемлен. Дала мукъалахь. Я перемотаю, друзья. Асан, я думаю, военная база США в Ичкерии просто необходима, как США, так же и Ичкерии. Дело времени, правильное правление Ичкерии. Эд, абсолютно с тобой согласен, полностью. Полностью. Я лично не верю ни одной республике, которая находится вокруг Ичкерии. Нам нужно просто освободить и укрепить наши границы, чтобы и муха не пролетела. Надоело надеяться и верить, достали. Да, Буря, совершенно верно. Совершенно верно. Тешам вай бисан бац. Цхьанна сага вай тешам бисан бац. Но дӀа къовладелла, Ӏачулла влияние йолуш дин Кавказехь ийча гӀули дацар вайна. А? ХӀинца жа вай натовский, американский, вай база йолуш, цу базе чохь служить деш, вай нохчий болуш. Израилехь сан зуда сага шайн арми обязательно обучение йолуш, хӀорани чохь долуш, герза долуш, гӀарчӀал вай, гӀарчӀал цхьа нация дӀаваьчча, мощна хир дацар алиш. А? Делла дехьа мел чӀогӀа хир ду хаьий шуна иза, а? Я даже просто представить дан кхоьру-кх со, до того дукха приятный хӀума долуш дац. Всё будет Ичкерия, шек дӀа ма довлийша. Не нужен Туран ни Дагестану, ни Ичкерии. Будем надеяться. Аса имам Шамилс бо байтан бол къоман яй вай нохчи агӀнашха меттахӀоттина, я боккхур бу вай Дала мукъалахь, Дала мукъалахь, чирей, Дала мукъалахь. ХӀо шу деятельность Ататюрка дийца буьйлабелла соьга. Тахана уже шолгӀа хаттар ма ду кхара луш дерг, ваша чу оьхуш Ататюрк вийца ма буьйлабелла. Юха шайн цхьа провокаци кечъеш хир ю кхара. Чтобы поднять страну, не надо земель до Ростова. Например, Германия небольшая страна, но пятая экономика в мире. Ну, Германия не маленькая страна, Самура, я тебе скажу. 80 миллионов населения, очень мощная, конечно. Ичкерия, Ичкерия, Ичкерия. Да, Аслан, сейчас некого местечкового депутата Марата. Русские свою группу под контролем ФСБ раскручивают, мол, он был в толпе в аэропорту, и он против евреев в Дагестане. Да, не знаю, не знаю. Да, ну, не надо, да, запомнил, справедливый человек, хорошо. У чеченцев в Азербайджане проблема большая, об этом прекрасно знают турки до самого верха. Для нашей хорошей жизни здесь ничего нет, просто общий режим, поэтому я Аллах, цо хӀиттайо одолженеш. Нохчи, по вере Израилю и евреям нужна ваша, нохчи, поверьте, Израилю и евреям нужна ваша поддержка. Евреи в долгу не останутся, в 100 раз больше сделают за доброту. Да, я могу подтвердить это. На самом деле, евреи очень благодарные люди, впрочем, как и чеченцы. И мы должны всячески поддержать. Мы должны быть на стороне справедливости. Ну, вот что мы должны сделать. Аслан, блоки яйта, атакуют по чуть-чуть. А ты, Адам, ма войт, ма войт, собар де, Адам, а ты. Цхьа хӀума ма ца боху цо, хӀума дац, Адам, а ты. Германия может жить без русских, Америка, либо они умеют строить экономику. Надо задать прямой вопрос США. В 2000-м, когда умные говорили, что союз США, они тогда в Грузии были. И тогда они были в Грузии. Так, ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Так. Пока не уберут эти структуры МВД, полиции. Ой, ничего. Пока не уберут эти структуры МВД, полиция, разграб исламских стран, не видать справедливость. Маш йойла, Таймашка Гихинская. Так, среди евреев тоже разные. Видел хороших, плохих. Среди русских евреев много ваты и скрытых врагов. Видел больших, хороших среди американских, кавказских евреев. Да, конечно, во всех нациях есть и хорошие, и плохие люди. Абсолютно. Справедливый человек. Я не знаю. Ходорковский, Чубайс, Соловьев, Фридман не лучше Кадырова. Конечно. Конечно, я с тобой полностью согласен. Ну, они такие же, как и Кадыров. Чеченец, такие же евреи, да. Хотя эти, по крайней мере, своих не убивают. Да? Хотя Соловьев, в принципе, уже открыто поддерживает, да, и врагов Израиля. Поэтому тот же Кадыров. Чеченцы, находясь в Грузии рядом с американскими войсками, не захотели с ними контакта, боясь их, а сегодня проснулись. Севда, я не знаю, а хӀун дуьйцу, хӀун контакт, Грузия, американцашца контакт. Хьуна хаа ма ца хаьа, ша дерг хаийш ма яц вайшинна. Хилла ца хаьа хьуна контакт, ца хилла ца хаьа хьуна контакт. Боялись они или не боялись ца хаьа хьуна. Тахана хьаьнгара гӀо оьшуш, хьаоьшуш хенахь гӀо хьаоьцур долуш хилла нах буй-м хаьа вайна уьш. А проснулись, кхин проснуться дина особо кхин хӀума дац, ну, потихоньку сам бовлуш а бу, сам бойр а бу. В то время США были на стороне России из-за 9/11. Это тоже имеет место быть. Видел твоё шоу с Гарри Табахом. Вы оба молодцы. Спасибо, Гено Басов. Асан, как ты думаешь, конфликт не ограничится русско-украинской войной? Война в Украине — это начало некой большой игры по созданию нового порядка в мире. Но и дарх вай тахана дийцинарг, ас тахана дийцинарг, шадерг хийцалуш ду, хийцалур долуш ду. И новый миропорядок дӀахӀуттуш а ю. Цу миропорядок юкъехь хӀинца тахана муха дуй хьал хӀинца вай государство йолуш ю, шадерг бух болуш бу-кх вай государствоны. Но Россия Совет Безопасности ООН чохь ю. Вайна ма-хаъара, Совет Безопасности ООН юкъехь йолу пачхьалкхано, цхьана пачхьалкхано ца мега олий, керла пачхьалкх ООН юкъе хьаэца йиш яц. Россияно вай хьаоьцуш дацара цу юкъе. Леташ-м дара вай, но ООН-о признать дийр долуш дацара. Но эшинехь Россия гӀеллина кӀел а йиттина, цхьа хӀума хилча цхьа хила мегара цунах. Но по факту Россия против яра. Фактически государство кхоьллина охьахевшира вай, а потом Россия, ну, дуьхьал елира кхойн Россия доцца аьлча, гӀарчӀ дуьхьал елира. Цундела хӀинца керла хӀоттуш йолу порядокехь, керла хин йолу ООН эр ду-кх вай цунах, условно, керла ООН. Цу ООН юкъехь вай хила дезаш ду. Всё, юридический паспорт долуш, бух болуш, охьаховша дезаш ду вай. Цундела и ду-кх вайна хӀинца хуьлу хийцалуш миропорядок, и хийцалур ю боху вай дика хан ю, иза хийцалуш юй хьагуш ду вайна, цу юкъе даха дезаш ду-кх вай. Цу стратегический интерес юй, американский, англосаксонский стратегический интерес. Кавказехь ю церан. Вай хила дезаш ду-кх просто, дац, тхо ду шуна, тхо ду-кх шуна кху меттиг аьлла, дац, гӀарчӀ аьлла, цхьа барт болуш, цхьа гӀарчӀ аьлла, цхьа къам долуш дӀахӀотта дезаш ду-кх вай. Чтобы с нами имели дело. Цивилизованный долуш, дикариш йоцуш, дац, бред ца юьйцуш, хьерадаьлла хӀумаш ца дуьйцуш, дац, хин доцу долу хӀумаш ца дуьйцуш, цхьа угоду Турции, угоду там Саудовской Аравии или России къура ца буьйцуш, вай нохчийн интерес отстаивать еш, нах хила дезаш ду-кх вай. Иза деш ю шуна тахана Россия. Тахана и оппозиция ю бохуш берш буй Путине. Уьш вай, они нас в расчёт не берут, вай дайча хӀаллакьхилча бехийча бац шуна уьш. Новый миропорядок юкъахь шайн меттиг яккха гӀерташ бу шуна уьш. И ду шуна цигахь дерг. Дала са йойла, Адам. Дала са йойла подаркаш. Аса хӀун эр дара, Кафирас дина къамел протестчарна герз то аьлла цо. Засу, суна хете, хӀинца и хьал дац, иза, митинг ший там, арабовларий, туда-сюда бохуш долу и хӀума, скорее, хьан хетарехь, кхин дальше и тема развивать ца йо боккхучо. Тера бу уьш Дагестанехь, и йи цара попробовать ди цара иза, и всё, цу меттехь саца ди цара иза. Цундела цо ца боху там, жуьгташна дуьхьал ма хила ца боху цо. И ца боху цо. Просто хӀинца уже гӀуллакх, ну, хӀинца сомнение аьлча, шен гӀуллакх ца хилар, оцу хӀуманна тӀехь шен внимание, юй, акцентировать внимание, оцунна гӀуллакх ца хуьлу дела, отказаться динчу санна хир ду-кх цо бохург. От этой идеи. И он дальше раскачивать антисемитские движения туда-сюда. Может, жуьгташна понравиться дан гӀерташ дина къамел хила мега. Но гӀазкхаша ца аьлла, ФСБ-на ца аьлча, цо хӀума дийр дацара. Цо ФСБ-на ца аьлча, хӀума дийр дацара. Не знаю. Ва алейкум ассалам, Рамзан. Так. Ещё вспомнил в Твиттере, это не же популярный твит был, антиеврейский беспорядок. Так, чеченцы всегда хотели контакт с Америкой, но после 9/11 у США появились другие приоритеты. Они рассматривали Россию союзником. На самом деле Россия надула США, а не наоборот. Да, совершенно верно, СЦ. Асан, как думаешь, после поражения Украины Россия будет устраивать провокации на Кавказе? Думаю, да. Неужели из-за мирских благ нужно так подстилаться под ним, быть таким, тем более ты считаться мужчиной? Это так мерзко наблюдать. Солнце, хьол подстилаться деш саг вац. Хьо гӀаскхашна кӀелара ара ма довлийта бохуш волуш ву-кх. Кхин цхьа а хӀума дац кхахь бохург. Аслан, объясни, сегодня приоритеты США поменялись, но сомнения насчёт Чечни до сих пор остаются. От нас зависит наше будущее и наше отношение с миром. Да, и ду-кх вай дуьйцург, и ду-кх вай нохчий кхето гӀерташ, донести дан гӀертарг. Аслан, объясни, пожалуйста, почему Ичкерии база США просто необходима? Какая выгода для США и какая для Ичкерии? Я могу только добавить. Я это только что объяснял, только что это. Это нам нужно в первую очередь для безопасности, для развития, для всего остального, для инвестиций, для всего это нужно. Эд, чеченцы только за, но я вас заверяю, что Америка пока и не задумывается об этом. Мы не представлены в Америке. Да, к сожалению, СЦ, ты прав. К сожалению, ты прав. Да, да, Аслан, конец ближе ю бохуш бу шайх. Бу, бу. Дала мукъалахь шадерг дика хир ду шуна, Адам. Хьажалахьара керча. Керча мара дан ма дуй вай, на наших глазах хӀора дийнахь происходить деш процесс ю. Вай дац участвовать деш процесс ю, кхаьа дац. И ю-кх суна дагахь долларг. Асан, как ты думаешь, Путин начал войну в Украине и в Израиле, пока будет следующая война, или Путин ограничится на этих двух? Не знаю я, не знаю. Когда США люди от слова чечен-ичкерия перестанут думать о каких-то террористах, исламистах, тогда есть большая возможность США признать Ичкерию как независимое государство. Это очень важно. Да, баркалла сан, ма ас кхин внятный жоп-м ца делара, оцу со иштта сайн хетарг. Не знаю я цо вай хӀунда дина, хӀунда бара. Баркалла хьуна, Таймашка Гихинская. Валейкум салам, маршалла хьоьга ду ша дина, марша войла. Севда, нас предал и Запад, Англия, Черкес, и Турция, весь мир. Надо делать так, чтобы тебя не предавали. В политике нет друзей, есть интересы. Журналисты мусолят эту тему с погромами до сих пор, не показывать, наговорить о них и попытка дискредитации в трубу. Да, Хамзат. Самое интересное, да, все подхватили, все, дуьйц, дуьйц, дуьйц. Ну, нам ца. Асан, при Ичкерии будут управлять молодёжь с образованием из ЕС. Фокспорт, суна ца хаьа, управлять хьан дийр ду, мила хир ду, но образованный нах хир бу, тӀаккха лучшее образование Европе, Западе ю, тӀаккха кхузахь вай дукха а ду, Россия болу, Ӏаш болу нах а бу вай, вай ма бу уьш, хӀунда аьлча, ша верг а Европера. Ша верг хир ву, ша верг хир ву. Главное, патриот хилчарна, гӀаьскхашна вохвелла ца хилчарна, ша верг хир ву. Шен къоман ямарт ца хилчарна, ша верг хир ву. Образованный болуш, Россияхь карийр бу нохчий, Нохчийчохь а карийр бу нохчий. Дукха а хир ду цигахь иштта возможность. Просто и маршо ю-кх вайн езарг, тӀера и ницкъ, и харцо тӀера, и ницкъ бу, и тӀера дӀабала беза-кх вайн тӀехь лаьтташ йолу дамоклов меч ю, и дӀаяла еза-кх, тогда будет отлично. К сожалению, в мире действует правило «выживает сильнейший», ему всё и всегда сходит с рук. Да, Асан, недолго играла музыка, олуш хӀума дакъа, да, недолго музыка играла, недолго пел аккордеон, да? Не говорить о нём вообще. Да, Хамзат. Асан, смотрел эфир с Гарри Табахом. Ты всё чётко там рассказал. Баркалла, свобода. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Иншаллах, сады нас ждут, братья, меч нам подадут, ингуши не подведут, ехали цыгане, Аслан, утопист, а дийцарг хилийта ас, дӀалург дара-кх ас. Дуьйцург хилийта, са дӀалург дара-кх ас. Ва алейкум ассалам. Воккха ваши. ХӀун дуьйцу? Шадерг юкъе ма туьйгӀа. Если бы Россия, Москва и Рухло точно были бы уверены, проинформированы о поддержке турков, тогда Асан, выборш юкъ гӀуран вац со. И хӀун выборш ю? Недолго фраер танцевал, да. Ва алейкум салам, Ичкерия. Этот аэропорт я вижу уже 1001 раз, уже мозоль в глаза натёр. Динарг далар цхьа чӀогӀа хӀума ши куьзган бӀаьрг бохабар бе. Специально дина ма дуй, Хьамзат. Специально цундела дуьйцуш а дуй. Вот и картинка иштта мусолить еш, вуьшта мусолить еш, юьйцур йолуш ю. И ма дуй, провокация хилар гуш. Вчера встречался с одним дипломатом в Америке. Он долго смеялся, когда прочитал, что беспорядок в Дагестане организовали американская элита. Он сказал, что американская элита не знает, что такое Дагестан, к сожалению. Особенно выделились больше всего Асланян и Латынина. Они рассказывают, мол, какие мы дикари, антисемиты и религия у нас неправильная. Ну, Асланян, конечно, ещё тот фашист, да он. Знают спецслужбы, но политики не знают, и им начихать по большому счёту, да? Главное, чтобы учились. Да, надо, чтобы учились в Оксфорд. Надо, нам образованные люди нужны, образованное поколение нужно. Нет, не буду, я не буду. Реванш я не знаю, но мочить будем в каждом угле этих русских и этих чеченоговорящих, дети сатаны, служащие в России, да, цель ты твордос, для ясности за всё. Я передаю только слова дипломата, моего хорошего знакомого. Аса дуьненахь цхьана уьш дац нохчийн къам, цундела с другими странами не более дружественные отношения, и никакие протектора нас никогда не устроят. Чери, я не знаю, сомнение ю тахана вай Ӏедал президиум ю, уьш цу чохь думать дан дезаш берш уьш бу, решение принимать дан езаш берш уьш бу, ас церан решение поддержать дийр ю. Муьлххачу агӀор просто иштта сайн мнение бен ма яц аса канал тӀехь высказывать еш. Протекторат, например, вайн уьш яц, уьш яц вай президиумо боху иза, значит, и багӀа сомнение ву, ала аса сайн мнение сайга юьтур ю, хӀунда аьлча вай къомо хаьржина нах бу уьш, вай къомо хьалха лаьттина нах бу уьш, цара и боху, всё, иза цу тӀехь чекхдолуш ду. А то, что вай дуьненахь цхьанна уьш дац, вай доцурш вовшен дуй вай нохча, абсолютно 100% истина ю иза, кхин хила йиш йоцуш. Кху дуьнен чохь вай ваьш вайн динарг бен вай цхьа а хир, друзьяш хир бу, вайгара гӀо оьшуш хир бу, вайгара дош оьшуш хир бу, кхин а хир бу. Вайна а дийр ду гӀо вай гӀо дича дац, но вай доцурш, вайна сагатдай, вай латта, вай хӀуманна тӀехь латта бен вай кхин хир дац. Это стопроцентная правда. Я думаю, трагедия, теракт 9/11, есть рука фашистской Российской Федерации. Думаю, с этим будет глубже разверстая. Что ты сказал, Эд? Будет больше расследования, ты хотел сказать? Шхемали? Разберётся, ага. Это обязательно вопрос этот, Эд, нужно разобрать. 9/11, за этим если стоит фашистская Россия, это 100%. И за 7 октября Израиле нападение стоит фашистская Россия, ФСБ, ГРУ, Путин, Патрушев. И за 9/11 Нью-Йорк стоит ФСБ, ГРУ, Путин, Патрушев. Эти люди должны быть осуждены пожизненно. 100%. 100%. И чӀогӀа дан дезаш ду, Эд, обязательно. Асан, Илон Маск сказал, что человек в скором времени исчезнет. Как ты думаешь, он что-то знает? Ну, не знаю. Может, знает, да. Зачем ему тогда столько миллиардов, если скоро мы исчезнем? Аса, как думаешь, айтишники нужны будут Ичкерии? Айтишникаш, Хьамзат, уггар чӀогӀа вайн уьш берш хир бу, хьуна бакъдерг дезахь. Самый чӀогӀа вайн уьш берш бу айтишникаш. Ша долу хӀума компьютер чу долуш ду, интернет чу долуш ду. Даже хӀинца хин йолчуьнга хьаьжна, искусственный интеллект ши, ва а де хир долуш ду. ХӀинца яа хӀума юй, фактически бесплатно хир ю. 50 шо хан ялли, яа хӀума бесплатно хир ю не. Робот шаьш добывать деш, шаьш вайн хьан чу а яхьаш, иштта цу тӀедер дуй. И ша долу хӀума лелош берш айтишникаш хир бу. Компьютерш лелош болу нах бу, уьш хир бу самый востребованный нах. Через 10 лет, 20, хӀинца ю уже самый ценный саг бу айтишникаш. Деру цхьаъ чуьра хотя бы лорий, важа айтишник вахийта везаш ву. Шуна бакъдерг деза. Лора ца веза, айтишник веза. Молла вахийта а веза обязательно. Молла ма вуй массара, молла хила веза. Молла хила. Со кхуза Германи хьавогӀуш хенахь соьга элира цхьа накъосто. Цигахь хьайна молла дезаш Ӏамаде, шорта яа хӀума хир ю хьуна, постоянно вузан хир ву хьо, короче, в курсе событий хир ву хьо, да, молла дезаш Ӏамаде хьайна. Иштта. Молла дезаш хир ю. Молла дезаш Ӏамо веза обязательно, да. Зачем мы должны быть кому-то нужны? Мы должны быть нужны самим себе и идти к цели без пессимизма, и всего добьёмся. Совершенно верно. В Бельгии очень много чеченцев. Да, много чеченоговорящих русских ребят. Так. Махкой бех ма биллаш со вогӀу веза. Давай, отдельно прослушал, ничего не пропускаю. Аслан, открой путь в Ичкерию. Дала собар лойла, аса махко. Амин, амин, Буря, Дала аьтту бойла. Американцы очень хорошие люди и готовы помогать, но это очень долгий процесс, который требует много времени. Да. Хамзат Гилаев, IT в Ичкерии будет просто необходим. IT чӀогӀа важно ю, шайн бер цхьаъ мукъан дац, IT юкъе дахийташ, иза чӀогӀа карийр ду шуна. Нужны айтишники больше, чем больше ММА. ММА это вообще ни о чём, это шоу. Человек, который ММА выступать деш верг, цхьанна хӀуманна пайденна вац иза. Тренер хилар бен. Вот после того, что карьера цуьнан дӀаяьллачул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа тренер ву иза. Цхьаъ бен вала ца волу миллионаш дохуш верг. Всё. А хӀинца оккупационный вражеский режим использовать беш болу и бойцаш буй, уьш сен лелош бу? Уьш лелош бу вайна управлять дан. Цундела ду царна копейка кхуш. В нормальном обществе, нормальное государство юкъахь иштта востребованный хир бац уьш. И спортсменаш буй, они так не нужны будут, дуй. ТӀаккха цара еш йолу профессиональный спорт для здоровья полезный ма яц и? И лелош дерг да. Оццул шена тӀехь ницкъ беш, оццул коьрта бунш беттар. Не очень хорошо. А толку никакого. Къоман вац и пайден, короче, шена эца копейка яккха. И юьцун, и всё, и до какого-то возраста, цул тӀаьхьа тренер ву иза. Всё. Бойцаш уьш бац. Спортсмен, спорт ян еза шена лууш верг, ваха а веза, спорташ хила а еза, шадерг хила еза, крепкий хила а веза, бегать дан а деза, там, я не знаю, отжиманеш ян еза, подтягиванеш ян еза. Но ша верг а кхин выход ма ца йитиний вайна. ГӀаьскхи специально дина ма дуй иза, царех шоу еш, и ша верг спортсмен, спортсмен аьлла, цу юкъе юзбина. Уьш а бу, и молланаш бу. Всё, и юкъ вай Нохчийчохь гӀаьскхаша вайна елларг. Америка осторожничает, если к власти в Ичкерии придут Закаевы, то отношения с США будут сложными. Я так думаю. Закаевы не придут во власть. Да, ну как, Кадыровы насильно придут, и вопрос, Россия, если их будет поддерживать, так не придут, да. Если Америка поддержит наш президиум, всё, достаточно одной встречи в Сенате США, и всё. И наш президиум, все чеченцы будут его поддерживать. Или в Украине, в Верховной Раде просто предоставить там президиуму нашему слово. И всё. Аслан, суна луьйш ма вон, нет, нет. Хьо МММ вон вуй, ММА вон, и зуькъе вон адам вуй, суна хаа ма ца хаьа. Нет, ММА-ш уьш бу адам, иштта дийци вай. ХӀун хилар шу аьлча, дика дӀадирзаре, а задний тоьхна баьхчунна. ММА уьш бу адам. Иштта дийцар ду вай. Аслан, кечбеш бу вай айтишникаш шек дӀа мо. Дала мукъ лахь, Хьамзат, дера бу вайна уьш ММА-шниг чӀогӀа бу. понимаю, это, наверное, тоже какая-то культура, иначе можно что-то художников, скульпторов, музыкантов. Какая польза государству? Не знаю. Америка даже не думает о чеченской независимости. Всё зависит от войны в Украине, от самих чеченцев. Совершенно верно, СЦ. Совершенно верно, наверное. Я не хочу, чтобы существовало, я хочу, чтобы, я не знаю, о чём ты тут говоришь, да. Молодёжь, которая получила образование, есть, не будут коррумпированы, а российские вузы коррумпированы. Да, совершенно верно. Так, баркалла вам, готовьте эти, поверьте, это просто необходимо, как воздух. Просто многие этого до конца не поняли. Ислам запрещает бить по лицу, там, и так далее. Аслан всё понял. Так, Аслан, а сколько грязи лилось на тебя последнее время, выдержал, молодец. Это не в первый раз уже на меня эта грязь выливается. Является штат, Чечня с 76-го года является штат, 51-м штатом США. Псевдо, если мы были бы штатом США, там бы Россия не хозяйничала бы, убивая, геноцидя чеченский народ. Так, слушаю. Давайте шу вам комментарий, шу. Главное, Украина думает о независимости Ичкерии. Ну, а Украина особо не думает. Асан вай санна гӀардаьлла кегийчу къомехь цхьа къам дац вай паччахь, иншааллахь, маьрша йоккхур ю вай. Дала мукъалахь, чара, Дала мукъалахь. Ну, а цӀес-цӀес бохург бакъ ду, а цу тӀехь бохург дац, вайна и ца лаьий, вай меттах ца довлий, вай иштта цхьанхьа пристегнуть дина цхьанхьа, Азербайджанан, Грузина, иштта цхьа, на вторых ролях иштта цхьа. Иза дайта гӀерташ бу гӀаьскхи. ХӀунда аьлча вай гӀарчӀ аьлла, вай чу са а деана гӀарчӀ аьлла дӀахӀиттахь, каждый чеченец генерал волуш вай дӀахӀуьттий, вай жоп доьхур ду, цхьа жӀаьла доллийтар дац вай, кӀелхьар дуй, вайна тӀехь ницкъ бинарг, вайна тӀехь харц вийнарг. Дукха нах заинтересованный бу, цаьрга ахча а ду, кхоьруш са даьлла долуш бу уьш. Они мотивированы, чтобы у них, чтобы вай чу са ца даийта. И ду шуна, болх бу шуна вайна тӀехь. Цундела вай ӀатӀийча долуш дац. ӀатӀийча долуш дац. Вай надо заявлять о себе. Вай хӀума дийр дац боху. Ма де мила, а дийр дац цунна, дийр дац баха. А хӀума дийр дац, а хӀума дийр дац цунна, дийр дац баха. Щас не хватает Джохара. Да, Джохар дика хир вара. Ну, Джохар тахана, вай къомо вина ма варий Джохар, я Джохар. Принципиальный волуш, гӀарчӀ аьлла лаьтташ кӀант вара иза, и хьекъал дара цуьнан, шадерг дара цуьнан, ну, вай къоман цуьнан гондахь хир болу къонахаш вина ма вара иза, вай къомо поддержка яр ма вара иза. Митинге ара а долу, жовхӀар мохь беттар дац, о дуьненна хьалха мел чӀогӀа юьхькӀам бара хаьа шуна. ХӀинца вайна и ала а эхь дара дац, хӀунда аьлча Кадыров, Мудиров, шайла дара, шайла, гӀаьскхашна бохбелла, буьйхумаш. Уже вай гӀелделла, уже, да, щас уже цхьа жиммал хан йийшачух тера ду-кх вайн. Ну ничего, вер ву Джохар, Дала мукъалахь. Так, массарна а хуьлу, дера иза. Цхьа бакъ ду, Американа а, Малхбузена а лаьа Нохчийчоь тӀом хуьлийла Украинера гӀаьскхи арабахарма, амма иза дац Америка и дан гӀерта бохург. Вайна ойла ян еза. Массарна а лаьа гӀоттийла цхьаъ милла а, не обязательно нохчий, эсца. Россия и процесс йолайойла луучух тера ду. Но гӀаьскхаш хӀун до? И царна лаьий хаьа царна. Шайн внутри России хӀинца и мила вара Пригожину динарг хӀун дара? О Западана, Украина луург ма дарий цо динарг. Но гӀаьскхаш хӀун дира? И царна лаьий хууш цунах симулякр йира-кх. Они имитировали. Иза динарг ду, хӀинца оцу Пономарёвс, Дагестанехь и жуьгтий гӀовттабой, хӀари-важи бо. Вроде бы гӀовгӀа йина, вроде бы цхьа движение яьккхина, я цу хӀуманна дуккха ахча выделять деш, цу тӀехь болх беш нах ма баьхкиний, шадерг а и нах меттах бан гӀерташ, там, группаш чохь, телеграмаш чохь, цхьа гӀовгӀанаш еш, яздеш цхьа шадерг. А на самом деле пшик вышел. Это имитация. И пар выпустили, и гӀаскхий довольны, и эти как бы попробовали, но не получилось. Имитация ю иза. Поэтому настоящийчаьрца взаимодействовать дан деза цу Американо, цу Западно, цу Украино. А для того, чтобы настоящий, не симулякрш, а имитация йоцуш боккъалчаьрца взаимодействовать дан, вай хила деза кху меттехь. Вай хила деза, суьйли хила беза, кхиберш хила беза, къаьмнаш дац. Цундела раскачивать ян лаьа ситуация, но гӀаскхаш перехватывать ю кхин инициативу. Йойгуш, тӀаккха Украине чохь волу Пономарев мила ву? ГӀаскхий белло ву-кх, гӀаскхий агент ву-кх, как бы шаьш цхьаъ до бохуш волу. Дагестан чохь гӀовт беш берш тоже цхьаъш бу. Иштта шайн игра ду-кх, короче, леладеш. Зеленский тоже и до войны особо инициативы не предлагал, и после как-то нейтрально ведёт насчёт освобождения Кавказа. Зеленский хӀума дийр долуш вац, цара ахча дууш бу уьш. ХӀинца оцу цхьа газет дара, оцу тӀехь яздина, йийшар кхаз. Воруют так, как будто последний день живут, боху цара. ТӀаьххьара, короче, дийнахь бехаш болуш санна, иштта чухьоькхуш бу боху дац, къаьхьа де ду боху деш дерг дац. Кханен хир а йоцуш санна. Ткъа церан йиш яц цхьа революцеш яха, Россия ийша, цхьа хӀума дан. Чисто ЗСУ ю, генеральный штаб ю тӀом беш. Тасъелла йолуш украинский народ, патриоташ уьш бу. А хӀара Ӏедал ду бохуш берш, хӀара политикаш бу бохуш берш, хӀорш шайн президент ву бохуш, политикаш а хир бу царна юкъахь нормально бохуш шайн гӀуллакх, шайн къоман сагатдеш бохуш. А хӀорш иштта и хӀума лелош ву. Цундела а вай нохчийн къам гӀатта ца деза. Ни в коем случае цу хӀуманна подписаться дан ца деза вай. Вай революци гӀаттийр юй, хӀара дийр дуй бохуш. Даже тӀелаца а ца оьшу вай. Цхьа хӀума дац, вай доцурш кхин а бу, хӀара процесс иштта дӀагӀур йолуш ма юй. Вай задача дийна дисар ду. Дийна дисар ду, буйсан чӀагӀбелла дӀахӀоттар ду. Вот и всё. Вай цхьанна а тӀом бан ца беза. Всё, вай бина вай бан безаш берг. Аяц ма-аллара, вай боккха мах охьабиллина в борьбе с путинизмом. Вай президиума ма бахара. Слишком боккха мах охьабиллина. Вай биллина мах цхьаммо биллина бац по борьбе с этим путинизмом. Цундела вай тӀом бан ца беза, но вай чӀогӀа хила деза. Массо а агӀор чӀогӀа хила дезаш ду вай. Украинехь долуш а, Европехь долуш а, массо а агӀор, хӀунда аьлча вай Нохчийчохь болчарна вай накъостий хила дезаш ду. Вай Нохчийчохь ма дуй, вай уггар йоккха часть къоман дакъа вай Нохчийчохь ма дуй. И нах заложники бу. Царна любой агӀор тешнабехк бан кийча бу гӀаскхий. Уьш хӀаллакбан, ша вегга хӀинца цаьрга валур вац хӀаллак. Но Нохчийчохь дерш хӀаллакбан хьовса мега уьш. Дац цу тӀе балу гӀерташ бу хӀинца мобилизаци, шадолу и хӀумаш дуьйцуш, и хӀума кегеш. Посмотрим. Дала мукъалахь хӀара дикачу агӀор дӀадоьрзур ду. Минимальными потерями, вообще потеряш йоцуш воьрзур ву. Дала мукъалахь. Дала мукъалахь, дикане сатуьйсу, надо думать. Асан цӀа а волуш дукха ца лелла, жима лелла со, тхан дешичан ден. Цхьа ши кхаьнца, шина кхаьнца дика ларалур дара вай, Аслан. Мегар ду, Адам, мегар ду. Дала Ӏалаш войла, Дала Ӏалаш войла. Асан, просто Россия северная граница не будет существовать, это факт. Её по-любому будут делить, как делили Османскую и другие империи после мировой войны. А кавказцам нужно договориться о границах, да? Асан, ты выбрал тернистый путь, может, да, ДРС хуьлу таймашка. Чеченцы должны себя показать как националисты, требующие независимости Ичкерии, поддерживающие западные ценности. Сейчас идёт дискредитация со стороны России. Да, если Дагестан умеет трудиться, хотят, чтобы летом у него была вода, растить свои вкуснейшие помидоры, виноград, чтобы быть хозяином своей республики. Их достало пришлое руководство из Москвы. ММА популярна ю Америке, Бетербиев, Чимаев бахьана долуш, и бойза нохчий дикачу агӀор, амма Рамзанас уьш тӀеийзаро царна вайн вастана зен до. Чимаеве карьера дӀайийр ю хьуна. Кстати, насчёт IT есть канал на YouTube Пульс. Украинский, что по нему и похожим каналам можно освоить начальные данные. Ясно. И доцучуьнца один на один вер вара со бучул. Мегар ду, кхийтарца ма вала цхьаьна цӀа де. Аслан, про Панору я же тебе первый написал. Да, я помню, справедливый человек. А, хьо ца вуьйцур цо. Ца вуьйцур цо. Жовхар ша нанас дена винчу къонах хилла ву, Аллах гӀазотан ойла войла, иштта дӀакхелхина нохчийн къонахой. Амин, амин. Массо а мехкарий, къонахий, боьршанаш ша верг а вай. Дала декъал бойла кхуьш. У евреев не готов, и евреев не готов, у них свой народ 30 есть, против которого они ничего не умеют. Так. Не нужно было вестись на провокацию. Теперь все эти люди, 100 человек, будущее агентура МВД, умные живут дольше. Сила и власть должны быть у образованных людей. Только тогда чеченцы смогут построить, возродить свою страну. Ум и мужество. Митинг Грознехь хиларна кхоьруш чохь са дац шу. Митинг Грознехь хилар. Митинг Грознехь хилар. Вайн цхьа результат яц митинг хилар. Вайна хӀун оьшу хаьий шуна? Вайна митинг ши раскачивать, и шадерг а, из нах пострадать дар бен хӀума дац вай, дац. Вайна оьшург дуьнено вай признать дар ду. Признать дан вай Ӏедал ду, признать дан. Иза вай президиум ю. Всё, кхин Ӏедал вай дац. И президиум признать дина вай, и дӀадоьди вай гӀуллакх. Шадерг а вай далур ду-кх, шаьшах. Шаьшах далур ду. Ахь финансирование хир ю вай, а массо а агӀо поддержка хир ю вай. И ша волу, например, вай тӀемало Украинехь вай, отдельно батальонаш яла, отдельно там подразделениеш яла, группаш яла, ша берш а цкъа а яде связи болу, цхьа проблема яц. Тахана. Ас, я гарантирую, уьш гӀаьскхашца бац шуна, цӀена нохчий оха гӀуллакх тӀехь лаьтташ хилар. И всё, цу тӀехь шайдерг, шайна юкъехь шадерг нисса дина, вай цхьа единый, цхьа фронтом дӀахӀитта дезаш ду. Вот и всё. И хир ду, тӀаккха хир ду шадерг дика. Массарна а хуьлда адам Дела реза. Муса, ас цхьаьна тӀаьхьара. Муса, ас цхьаьна. ХӀун дуьйцуш ду шу теша? Так. Ну, цхьа хӀума ду шуна хӀинца вай, дац, массаьрга а, президиум использовать ян ца еза шуна. Кхийтий шу? Президиум как политическую силу использовать, иза яалур яц шуна. Цара шаьш дойтар дац шуна использовать. Наоборот, гӀончаш хӀотта веза, накъосталла дан деза, цхьа бескорыстно бохург ду, и гӀад чӀагӀдала деза вай. Потому что иштта бен вай чӀагӀлур дац. И всё. И бен дац шуна. Так, чтобы там мы там задействуем, там засветимся, и там это, третье. Цунах гӀуллакх хир дац шуна. Если цхьа командно вай, ца бой болх, командный болх ма буй государство. Кхунах гӀуллакх хир дац шуна. Ша-ша, со чӀогӀа ву, со чӀогӀа ву бахарх, цунах гӀуллакх хир дац шуна вай. Вай юха а бардак хир ю шуна. Шу ца хаьа аьлла ца боху аса, шу и дагахь ду а ца боху аса. Просто иштта сайн мнение ю ас боху. ММА — это спорт, но главная мышца организма — это мозг, то есть очень сильно развивает эту мышцу. Ориентируйте своих детей на развитие этой мышцы. Да, самый сильный мускул — это мозг, совершенно верно. Это моё любимое выражение. Англосаксонский мир может помочь чеченскому народу обрести независимость. Только надо показать себя как борцы за правовую демократическую страну, а не борцы за второй ИГИЛ. Да, совершенно верно. Салам алейкум. Зачем ты этот флаг Север Кавказа? Со чӀогӀа ву боху Грозный же. Так и не ответил, почему этот флаг. Так, друзья, вай стрим дӀаерза мегар ду. ОтӀа вай дӀаерзар ю вай стрим. Шун массарна Дела реза хуьлда, Дала мукъалахь. Вай на пороге больших событий ду шуна, больших изменений. Ша дерг дика хир ду шуна, Дала мукъалахь. Главное, вай ӀийгӀа ма дайта, ле а ма дайта. Кхара лелош йолу вайн дуьхьал провокацеш и бред чекх ма ялийта, массо а лелош ерг. И ша дерг Ичкери хир ду. Шун массарна Дела реза хуьлда. Шу Дала сий дойла, Дала аьтту бойла. Массо а нохчийн къоман. Дала мукъалахь, ша дерг дика хир ду шуна. Набираемся сил и готовимся, да, к лучшему. Дала мукъалахь. Амин, амин, Хьамзат. Буьйса декъала йойла, ша дерг Ичкери хир ду шуна, Дала мукъалахь. Слава Украине! Господи, благослови Америку!